Fiefia he faingamālie ko eni ke talitali ʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he pongipongi ni. Pea ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakatapua ki he ngaahi tuʻunga mo e ngaahi lakanga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e peesi ʻo e Hunuaki Naʻa Lalafu. Pea ʻofa pē ʻoku fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa kimoutolu ʻoku mou fanongoa maʻu pē ʻa e polokalama ko eni, ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui, mo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi lelei, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ko ia ki homou ngaahi fāmili. Ko hoku hingoa ko Paulusi ʻInaua, pea ʻoku ou fie talitali ʻa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he taimi ni, pea kapau ʻoku ke toki maʻu ha faingamālie ʻi hoʻo ʻatā ke ke mamata mo fanongoa e polokalama ko eni. Tau fiefia foki he ʻaho ni kuo lava lelei hono liliu ko ia ʻa e ʻinitaneti. Pea ʻoku ou tui pē ko e kautaha foʻou ko eni ʻoku ou ngāueʻaki mei ʻaneafi ʻo lele atu kae ʻoua kuo ʻosi ʻa e polokalama ko eni. ʻOku ou tui pē heʻikai ke toe ʻi ai ha palopalema ia ʻo hangē ko ia naʻa tau fehangahangai mo ia ʻi muʻa. Ko ia ʻoku ou fakamālō ki he kautaha ko eni ko ʻenau vave mai ʻaneafi ke fakahoko e ngāue ko eni koeʻuhi kae maʻu ha faingamālie ke tau toe femātaaki mo fehāʻaki ʻeku kiʻi fuoloa ʻetau fepulingaki. Te u kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi au pea fakamanatuʻi kiate au ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe lau mo ako mo fekumi mo fakatotolo mo fanongoa, ko e ʻuhinga ko ʻetau laukonga ko ia ki he ʻaho ni, ʻa ia ko e tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi, vahe 18 ki he vahe ko ia hono 20. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi kuo mavahe mai foki eni ʻa e fānau ʻa e ʻOtua ʻa ia naʻe ʻiloa ko ʻIsileli mei ʻIsipite pea nau kolosi mai ʻi he Tahi Kulokula, pea nau fononga mai ʻi he toafa, haʻu he toafa ko ia ʻo Sini, pea kuo nau aʻu mai eni ki he toafa ko ia ko Sainai, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e moʻunga ko ia naʻe ʻiloa pe ʻiloʻi ʻe Sētelo, ʻa ia ko e taulaʻeiki lahi ia ʻo Mitiani, ko e moʻunga ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi ko ia naʻe hā ai ʻa e ʻOtua kia Mōsese mei he ʻuluʻakau, ʻa ia naʻe vela, pea uiuiʻi ia ke ne hoko ko e fai fakamoʻui, ke ne hoko ia ko ha tokotaha ke ne hanga ʻo vete ange ʻa e hopoate ko ia mo e nofo pōpula ʻa e kau ʻIsileli ʻi ʻIsipite pea tataki mai kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa. Kae kimuʻa ia naʻe hanga ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo talaange kia Mōsese ke tomuʻa ʻomai hono kakai ki he moʻunga Sainai. Kuo aʻu mai eni ʻetau laukonga mo e talanoa, kuo nau ʻapitanga eni pea nau kemi ʻi he toafa ko ia ʻo Sainai, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e moʻunga ko eni. Pea ʻoku ʻiloa foki ia ʻi he lea ʻe taha, ʻoku ui ʻaki e hingoa ko e moʻunga Holepi, ka ko e moʻunga tatau pē. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa, ʻi he kamata ko ia ʻo ʻetau laukonga mei he vahe 18 ki he vahe 20. Pea hangē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai, te tau sio pē ki ha ngaahi veesi ʻi he ngaahi tohi ko eni, pea tau sio pe ko e hā e ngaahi meʻa te tau lava ke aleaʻi ke tokoni ai e ngaahi veesi ko eni kia kitautolu. ʻI he vahe ko ia hono 18, veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē: Pea ʻi he fanongo ʻa Sētelo, ko e taulaʻeiki ʻo Mitiani. Hanga foki he JST ia pe ko Siosefa Sāmita pea mo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ʻo fakalahi ki he taulaʻeiki, ko e taulaʻeiki lahi ʻo Mitiane, ko e tamai ʻi he fono kia Mōsese, ʻI he meʻa kotoa pē kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa Mōsese, pea ki hono kakai ko ʻIsileli, pea ke ʻomi ʻe Sihova ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ko e fuofua taimi naʻa tau fetaulaki ai mo e tangata ko eni, ʻa Sētelō, ko e ʻEkisotosi vahe hono 3. ʻA ia ko e taimi eni naʻe hola mai ai ʻa Mōsese mei ʻIsipite, hili ʻene fakapoongi pe tāmateʻi ko ia ʻa e tangata ʻIsipite. Pea tataki mai ia ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he fonua ko eni ko Mitiane. Pea naʻe fetaulaki ai ʻa Mōsese mo e ngaahi ʻofefine ko ia ʻe toko fitu ʻo e taulaʻeiki lahi ko eni ko Sētelō ʻi he vaitupu. Pea tokoni ai ʻa Mōsese ke fakainu ʻa e fanga sipi mo e tākanga sipi ʻa e tuʻunga finemātuʻa ko eni, pea ʻomai ai kinautolu ʻo fakaafeʻi mai ʻe he kau fefine pea mo ʻenau tamai ʻa Sētelō ʻa Mōsese ki hono ʻapi. Ko e fuofua taimi ia ʻo ʻetau fanongo ko ia ki he hingoa ko e Sētelō. ʻA ia naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko ia ko Sipola, ʻa ia naʻe mali ko ia pea mo Mōsese. ʻI he taimi ko ia naʻa nau kolosi mai ai he Tahi Kulokula, ʻa e mana ko ē naʻe fai ʻe Sihova. Naʻe ongo ʻa e talanoa ko eni, pea mafola ʻa e talanoa ko eni ki he ngaahi fonua ʻātakai ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea naʻe ʻosi fanongo ʻa Sētelō ia mei Mitiane ki he sasala ko ia, pea mo hono talanoaʻi, pea mo hono fakamoʻoniʻi ʻe he ngaahi talanoa ko eni, ʻikai ke ngata ʻi he mana ko ia naʻe fai ko ia ʻi he Tahi Kulokula, ka ko e mana ko ia ʻo e mā, ʻo e mana, naʻe ui ko e mā. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fanga manupuna naʻe tuku mai ko ia ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa ʻIsileli. Pea ʻoku ou tui naʻe fanongo talanoa ʻa Sētelō kuo aʻu mai eni ʻa e fononga ʻa Mōsese mo e kau ʻIsileli, ʻo hangē ko e talanoa ʻa e kau tangata sikola ko ia ʻi he ngaahi folofola, ʻoku fakafuofua ko e toko 2 miliona ki he toko 3 miliona ʻo e kakai ko ia naʻe tataki mai ʻe Mōsese. Pea taimi naʻe fanongo talanoa ai ʻa e tangata ko eni, ʻoku ʻasi leva he veesi ko ia hono 2. Pea toʻo ʻe Sētelō ko e tamai ʻi he fono kia Mōsese, ʻa Sipola, ko e mali ʻo Mōsese, hili ʻene fekau ke ʻalu ia. Manatuʻi taimi ko ē naʻe ʻikai ke mavahe ai ʻa Mōsese pea mei Mitiane ke foki ko ia ki ʻIsipite, naʻa ne ʻave ʻe ia ʻa Sipola pea mo hono ongo foha ko ia ko Kēsomi, pea mo ʻEliesa. Ko Kēsomi pea mo ʻEliesa ke nau fononga. ʻOku ʻasi leva he veesi hono 2 ia, naʻe ʻi ai e taimi ia naʻe toe fakafoki ʻe Mōsese ia ʻa Sipola mo ʻene ongo tamaiki ʻa Kēsomi mo ʻEliesa ke na toe foki ʻo nofo mo ʻena tamai ʻi Mitiane, kae ʻoua leva kuo ʻalu ʻo fakahoko ʻa e ngāue naʻe uiuiʻi mo vaheʻi ia ki ai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻasi ai ko ē ʻi he veesi hono 2, naʻe hanga ʻe Sētelō ʻo fekauʻi ʻa Sipola mo e ongo foha ko ia ʻa Mōsese, ke nau teuteu, ke nau ʻalu atu ke fakafeʻiloaki mo fakafetaulaki kia Mōsese. ʻOku hanga he veesi hono 2 ʻo akoʻi kitautolu ki he mahuʻinga ko ia ʻo e nofo fakafāmili. ʻA ia ko e nofo fakafāmili, ʻoku ʻi ai hotau fāmili totonu ʻo kitautolu. Pehē lea fakapilitānia ko e nuclear family. ʻOku ʻuhinga ia ki he tamai, faʻē, pea mo ʻena kiʻi fānau. Ko e ʻelito mo e uho ia ʻo e fāmili ia. Pea ʻosi ko ia pea hoko mai leva pea mo e ngaahi fāmili ko ia hangē ko e tamai, ko e faʻē, hangē ko e fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine. Ko kinautolu leva ia ʻa e tuʻunga hono ua ʻo e nofo fakafāmili. Pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fānau ʻa e fanga tokoua, mo e fānau ʻa e fanga tuofāfine. Pea hoko mai leva ʻa e tuʻunga hono tolu, ʻa ia ko e fanga tokoua ia ʻo e tamai, mo e fanga tokoua ʻo e faʻē, mo e fanga tuofāfine ʻo e tamai, pea mo e fanga tuongaʻane ʻo e faʻē, mo ʻenau fānau. Pea ʻoku anga pehē leva ʻa e nofo fakafāmili. Pea ko e fakahinohino ko ia ʻa e folofola, ʻe liʻaki ʻe he tangata, pe liʻaki ʻe he fefine, pe ko e foha mo e ʻofefine, ʻa e tamai mo e faʻē, pea pikitai ʻa e tangata ki he fefine, mo e fefine ki he tangata ʻi he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga foki e liʻaki ko ia ke sītuʻa fakaʻaufuli. ʻIkai. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha tokanga ia ki he tamai mo e faʻē, pe ko e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē e foʻi fakamatala ia. Ko e ʻuhinga ia ke ʻave hoʻo tokanga, ke ʻave hoʻo ʻofa, ke ʻave ho loto mo ho ʻatamai mo ho laumālie, pea pikitai ke na fāʻūtaha, pea haʻi ia ki ho hoa. Pea hili ko ia, ʻoku kei ʻi ai pē ho fatongia ʻoʻou ki hoʻo tamai, mo hoʻo faʻē, pea mo ho fanga tokoua, mo ho fanga tuofāfine. ʻO hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai ʻi he fonua naʻa tau lele mai mei ai, mei he fonua motuʻa, mo ʻetau nofo ko ia ʻi he ngaahi fonua muli. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi tuʻunga fakafāmili ko eni. ʻO hangē ko ia naʻe hoko kia Mōsese. Naʻe ʻilo ʻe Mōsese ia, heʻikai ke ne lava ia ke fakahoko lelei hono fatongia ko eni, ʻo kapau ʻe ʻave hono mali mo ʻene ongo kiʻi fānau, koeʻuhi he naʻe taʻemahino pe ʻe tukuange mai ʻe Felo ʻa e kau ʻIsileli pe ʻikai. Ko ia naʻa ne toe fakafoki pe kole ki heʻene tamai ʻi he fono ke ne hanga muʻa ʻo tokangaʻi, pea tauhi, fafanga, fakavalaʻi, akoʻi fakalaumālie hono hoa mo hono kiʻi fānau, hono kiʻi fāmili ko ia ʻa Mōsese, kae ʻoua leva kuo foki mai. ʻI he taimi lahi foki ʻi heʻetau haʻu ki he fonua muli ko eni, ʻoku tau fanongo ki he talanoa ʻoku pehē ʻoku paʻanga ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Pea hangē leva ʻoku hanga ʻe he foʻi fakamatala ko ia, pe ko e foʻi fakakaukau ko ia, ʻo vahevaheʻi pe tuʻusi pe tekeʻi pe fakasiʻisiʻi hoʻo ʻofa, neongo ʻoku ke maʻu pē koe ʻa e meʻa feʻunga ke tauhi mo tokangaʻi ʻaki ho fāmili, pea ko e ope ko ē mei ai, ʻa e toe ko ē mei ai, ʻa e mahu mo e hulu ko ia ʻo e toe, hangē ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo kuku ho nima. ʻO ʻikai te ke toe tokoni koe ki ho fāmili pe ko ha niʻihi kehe. ʻI he taimi ko ia naʻe hoko ai ko ē ki fakatamaki ki hoku hoa ʻi he taʻu kuo ʻosi, pea ʻomai ʻe he toketā ʻa e ngaahi foʻiʻakau ke ne ngāueʻaki, ke ne folo. Pea hanga leva e ngaahi foʻiʻakau ia ko eni ʻo ngaohi ia ke mole ʻa e fakaʻamu mo e uʻa ke maʻu ha meʻatokoni. Naʻe fai e ngaahi feinga kehekehe ki he ngaahi meʻa ke ne lava ke toe fakafoki mai ʻa e uʻa ʻo e hoa. He ʻoku ʻalu e ʻaho mo e taimi ʻoku ou sio ki ai ʻoku kamata ke vaivai hono sino, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne maʻu ha meʻatokoni. ʻOku ʻi ai e matāhine ʻi he fono ʻoku mo nofo. Ne hanga he ʻofefine ko eni ʻo ʻomai kiʻi vai pē ko ʻene ngaohi mei he ngaahi foʻi ʻakau pē. Naʻa ʻomai ke ne inu. Naʻa ku sio leva kuo kamata ke fiekaia, kamata ke ʻuakai. Pea u fakatokangaʻi leva ʻa hono fanga tehina ʻo hoku hoa mo hono ongo tuongaʻane ʻoku ʻi heni. ʻOku nau tuʻu mai mo e kiʻi meʻatokoni, ʻoku nau haʻu ke ʻave ki falekai. Tokua pē ke fakaʻaiʻai pē ʻa e kiʻi meʻa ke ne maʻu. ʻIkai ke ngata ai, kae haʻu ʻenau fānau. ʻO nau haʻu pē ʻo ʻomai pē meʻatokoni, ʻa e meʻa kehekehe. Tokua naʻa fiekaia ki ai. Hangē kiate au, ko e faʻahinga nofo fakafāmili ia ʻoku talanoa ki ai. ʻA e veesi ko eni naʻa ku lau atu ai. Hoko atu e veesi hono tolu. Mo ʻene ongo tama, ko e tokotaha ʻi ai naʻe hingoa ko Kēsome. He naʻe pehē ʻe ia, naʻa ku nofo ko e muli ʻi he fonua kehe. ʻOku hanga ʻe he veesi hono tolu mo e hingoa Kēsome ʻo akoʻi mo fakapapauʻi ki hotau loto ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻa ko ia ko e fakahingoa, ʻo e meʻa ko ia ko e hingoa. Pea mo e ʻuhinga ʻoku fakahingoa ʻaki koe pea mo au, ʻa e ngaahi hingoa ko ia ʻoku ui ʻaki kitautolu ʻi he ʻaho ni. Hangē ko eni ko au, fakahingoa au ki he tamai ʻa ʻeku tamai, ko Siana ko Paula. ʻOku ʻi ai ʻema kiʻi ʻuhiki fefine, ko ʻema fānau toko ua pē, ko e tamasiʻi pea mo e taʻahine. Ko ʻema kiʻi taʻahine ko hono hingoa ko Natalia, pea hingoa loto ʻaki ʻa e hingoa ko e ʻOfa. ʻA ia ko e hingoa ia ʻeku faʻē, pea fakaiku pē kiate au. Neongo kuo mali ʻaho ni, ʻoku fakaiku papālangi, ʻoku mali papālangi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hingoa ʻi homau fāmili ko e Natalia. Ko e foʻi hingoa ia ko e hingoa fakaʻītali. Ko hono ʻuhinga ʻoku ui ʻaki ai e hingoa ko eni, he ko e taimi ko ia naʻa ma nofo ai ʻi Kalifonia ʻi he 80, naʻe ʻikai ke ʻi ai hama pepa ngofua ke nofo ʻi he fonua ko eni. Pea naʻa ma ngāue ai ʻo ma live-in ki ha ongo mātuʻa, ko e tangata ko Ropero Luliani e hingoa fakaʻosi e toketā ko eni. Pea mali ia mo e fefine pālangi ko Dolores. Pea naʻa na nofo ʻi Kalifonia ʻi he feituʻu ʻiloa ʻoku nofo ai e kau tuʻumālie, ʻoku ui ko Palos Verdes. Pea naʻa ma ō leva ʻo ngāue ki he ongo mātuʻa ko eni. Naʻe hanga ʻe he ongo mātuʻa ʻo langa pē ʻa e fale ʻi hona konga kelekele ke ma nofo ai. ʻA ia naʻe ngāue naʻe fai hoku hoa, ko e ngāue ki fale. Ko au naʻa ku tokangaʻi ʻa tuʻa, ʻa e ngoue mo e ngaahi ngāue ko ia ʻo tuʻa. Pea ko e taumuʻa ʻema ngāue ko e kole ki he ongo mātuʻa ko eni, pe te na lava ke na hanga ʻo faile ʻema pepa nofo ko ia, pe ko ʻema kuata ko ia ʻi he fonua ni. Pea naʻa ma ngāue ki he ongo mātuʻa ko eni feʻunga mo e taʻu ʻe fā. Pea naʻe fakahoko leva ʻe he ongo mātuʻa ʻena palōmesi, pea makatuʻunga ai e maʻu ʻema kuata ko ia ʻi ʻAmelika ni. ʻI he taimi naʻa ma ō atu ai ko ē ki he ʻapi ʻo e ongo mātuʻa ko eni, naʻe ʻi ai ʻena kiʻi pēpē naʻe ui ko Natalia, ko e hingoa fakaʻītalia. Naʻe tokangaʻi ʻe hoku hoa, pea ne ʻomai ki homa kiʻi nofoʻanga. Pea ʻi he taimi naʻe maʻu ai ʻema kiʻi ʻuhiki ko eni, naʻa ma kole ki he ongo mātuʻa ko eni pe ʻe sai pē ke fakahingoa ko Natalia. Ke hanga ʻe he hingoa ʻo fakamanatuʻi kiate au mo hoku hoa ʻa e ʻuhinga naʻa ma maʻu ai e faingamālie ke ma nofo he fonua ko eni. Ko e ʻofa ʻaufuatō ʻa e tangata ʻĪtali ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke kau ia, he ko e mēmipa ia ʻo e siasi. ʻOku ʻi ai homa kiʻi mokopuna ʻoku ui ko Houston. Ko e hingoa e kiʻi tamasiʻi ko eni ko Houston Pīsope Fisiʻinaua. ʻOku ʻikai ke hingoa ʻe homau fāmili ko Houston. ʻOku ʻikai ke hingoa ʻe homau fāmili ko Pīsope. Ka ko e taimi ko ia naʻe teuteu ai ʻa e ma kiʻi ʻofefine ko eni ʻa Natalia ke ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau, ʻoku ou lolotonga hoko au ko e pīsope. Pea naʻe ui ke ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau ki Houston, Texas. Pea taimi naʻe foki mai ai, pea taimi ko ia naʻe fanauʻi ai ʻe hoku foha mo hono hoa ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, naʻe loto fiemālie ʻa ʻeku ʻofefine ʻi he fono ko eni ke fakahingoa ʻe he ma kiʻi taʻahine ʻa e kiʻi tamasiʻi ni. Ko ia naʻa ne fakahingoa ia ko e Houston Pīsope Fisiʻinaua. Ke hanga he foʻi lea ko e Houston pe ko e foʻi hingoa ko ia ʻo fakamanatuʻi ki he ʻofefine ko eni, naʻe ʻalu he taʻu ʻe taha mo e māhina ʻe ono ke ne hanga ʻo malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he kakai ko ia ʻo Houston, Texas. Naʻe fakangāueʻaki leva ʻe he pīsope ke fakamanatuʻi ki he kiʻi ʻofefine ko eni mo e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻi haʻane lahi. Naʻe ʻalu e ʻofefine ko eni ʻoku ou kei hoko pē ko e pīsope, foki mai ʻoku ou kei hoko pē ko e pīsope. Pea naʻe pehē leva hono fakahingoa ko ia ʻe Mōsese hono foha. Ko hono hingoa ʻo e tokotaha ko ʻEliesa, ko e veesi ia hono 4. He naʻe pehē ʻe ia, ko e ʻOtua ʻo ʻeku tamai, ko hoku tokoni ia. Pea naʻa ne fakamoʻui au mei he heletā ʻa Felo. Ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Mōsese ʻo fakahingoa hono ongo foha ʻaki ʻa e ongo hingoa ko eni. Koeʻuhi ko e taimi kotoa pē ʻoku ne ui ai e ongo tama ko eni, pe fanongo ki hono ui ʻo e ongo foha ko eni, ʻoku hanga ʻe he hingoa ʻo fakamanatuʻi ki hono loto mo hono ʻatamai mo hono laumālie ʻa e mana mo e ʻaloʻofa pea mo e hōifua naʻe fai ʻe Sihova ko e ʻOtua kiate ia. Pea fakamanatuʻi ki ai naʻe nofo ʻāunofo pe nofo muli ia ʻi ha fonua kehe. ʻO hangē ko ia ʻoku ta fai ʻi heʻeta nofo ko ia ʻi muli. Ke ʻoua naʻa ngalo ia kitaua hota tupuʻanga, ʻeta masiva mo ʻeta faingataʻaʻia. ʻOua naʻa ngalo ia taua ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻoku ʻaonga mo tolonga mo mahuʻinga ke pusiakiʻi neongo ʻeta nofo muli. Hangē ko e ʻofa, ko e fetokoniʻaki, ko e foaki, ko e faʻa fakamolemole mo e faʻa kātaki. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fakamanatuʻi ʻe he ngaahi hingoa ko ia ʻo hangē ko ia ʻoku tau lau ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e veesi hono 5. Pea naʻe haʻu ʻa Sētelo ko e tamai ʻi he fono ʻa Mōsese, mo hono ongo foha, mo hono mali kia Mōsese ʻi he toafa, ʻa ia naʻa ne ʻapitanga ai ʻi he moʻunga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou mālie ʻi he veesi hono 5, naʻe ʻikai ke pehē ia pea naʻe haʻu ʻa Sētelo ko e tamai ʻi he fono ʻa Mōsese, mo hono ongo mokopuna, pea mo hono ʻofefine. Fakamatala e veesi ia pehē, mo e ongo foha, mo hono mali, ʻa e mali ko ia ʻo Mōsese. Ko e tuʻunga foki ʻoku ʻi ai ʻa Sētelo ia ʻi he taimi ni, ʻoku hoko ia ko e kui. ʻOku hanga he veesi ko eni ʻo akoʻi kitautolu ko ē ʻoku tau aʻu ki he tuʻunga ko ia, ko e kui. ʻA e anga ko ē foʻi laine, ʻa e foʻi laine ko ē ʻoku totonu ke te ʻalu atu pē ʻo ngata ai. ʻI he foki taimi ʻe niʻihi, ʻOku ʻi ai e ngaahi kui ia, tatau pē kui tangata mo e kui fefine. ʻOku ngalo ia ʻia tautolu ʻa hotau ngataʻanga. ʻOku tau tofu atu pē tautolu ia ʻo kolosi tautolu he foʻi laine ki he fatongia ʻo e tamai pea mo e faʻē. Pea ko e foʻi fetuʻutakiʻanga ko ia ʻo e kui pea mo e mokopuna pea mo e ongo mātuʻa. Ko e foʻi laine ia ʻoku pelepelengesi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ʻāʻā pea poto, pea mohu founga ʻa e kui, pea lōloa ʻene sio. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa hoko kinaua ʻa e kui tangata mo e kui fefine, ke palopalemaʻia ai ʻa e nofo ko ia ʻa e kiʻi fāmili, pe ko hona foha, pe ko hona ʻofefine. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI ai e pō ʻe taha kuo u ʻahengihengia ʻaupito, taimi ko eni kuo u lolotonga hoko ai ko e pīsope. Fai ʻeku ako folofola. Ako eni ko e siʻi e tolu. ʻOku ou sio ki tuʻa, teʻeki ai ke aʻu mai hoku foha. Ka ʻoku ʻi ai foki hono hoa mo e fuʻu fānau. Pea ʻoku ou ʻilo naʻe mohe pē hoa ʻi he pesimeni. Pea u hanga leva ʻe au ia ʻo ʻosi ʻeku ako, u teʻeki pē ke u sio au ʻasi mai. Pea u tāmateʻi leva ʻo hila, ka u hifo hifo leva au ki he loto fale ʻo tokoto fakapoʻuli pē he sea ke tali ʻene haʻu. Ko ʻene hū mai ko ē ʻa e foha ko eni, ʻikai foki ke ne fakatokangaʻi ʻe ia ʻoku ou ʻi he sea. Ko ʻene hū mai pē foha ko eni, kiʻi pehē hifo ki lalo. Ko e meʻa pē naʻa ku fanongo atu au ko ē ki lalo, hangē mai e kapekape ia mei he finemotuʻa ha luluvi. ʻOku hanga he hoa ʻo taufaleʻi mai masiʻi mei lalo, na kaka hake ki he loki kai. Fai ai pē hono uapi ai masiʻi ʻa ke kapekape ai. Ka foki ʻe naʻa ku tokoto pē au he sea ʻi he loki talanoa. Na kaka hake ki ʻolunga, ʻalu hifo ki lalo ki he loki kai, ʻalu ki lalo ki he pesimeni. Fai, fai ʻeku tokoto, kamata ke hake ʻeku kātaki. Hangē kuo haʻu ki hoku ʻatamai, ko hoku kiʻi foha ʻoku tokotaha mātea pē. ʻOsi ʻoku ʻofaʻanga eni. Ko hai e kiʻi fefine ko eni ke haʻu, ke ne hanga ʻe ia ʻo kape pehē e masiʻi ko eni. Ka mou ʻilo e meʻa naʻa ku manatuʻi, naʻa ku manatuʻi ʻe au ia, ko e fili eni ʻa e foha ko eni. Ko hono mali, ko hono hoa ʻofaʻanga eni. ʻA tuku pē ke faʻiteliha pē finemotuʻa mo e ʻalu vale. Ha meʻa naʻe ʻalu fuoloa pehē ai, ʻoku ne ʻilo kuo ʻi ai e fatongia ki he fānau. ʻOku ou fakamālō ʻi he pongipongi ko ia, ʻi hono fakamanatuʻi mai ʻe he ʻEiki ʻa hoku ngataʻanga ʻi he taimi naʻa ku hoko ai ko e tamai. He ʻoku ou tui kapau naʻa ku lea atu ʻi he pongipongi ko ia, ʻe maumau lahi ange ʻa e nofo fakafāmili ʻa hoku kiʻi mātuʻa ko eni. ʻA ia ko e naʻinaʻi ʻoku ʻomai ʻe he veesi ko eni mo e tōʻonga moʻui ko ia ʻa Sētelo. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu ʻa e ngaahi kui, ʻa e ʻofa ko ia ʻoku tau maʻu ki heʻetau fanga mokopuna. Ka tau manatuʻi, ʻoku ʻi ai pē hotau ngataʻanga. ʻOku ʻi ai pē laine ʻoku tau ʻalu atu ʻo ngata ai, ʻoua naʻa tau kolosi he laine ko ia, ʻo hangē ko e ngaahi vahe te tau aʻu ki ai ʻanai ange, ʻo fekauʻaki mo e fakangatangata naʻe fekauʻi ʻe Sihova kia Mōsese, ke ʻai ʻo ʻātakai ʻaki ʻa e moʻunga Sainai, ke haʻu e kakai ʻo ngata ai, ʻoua toe kolosi, ʻoua toe tō atu e ʻulu ki muʻa ke fie ʻilo, pe fakasiosio atu ha meʻa ʻoku hoko ʻi he moʻunga, ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua. Hoko atu ʻetau laukonga. Pea naʻe haʻu ʻa Sētelo, ko e tamai ʻi he fono ʻa Mōsese, mo hono ongo foha, mo hono mali, kia Mōsese ʻi he toafa ʻa ia naʻa ne ʻapitanga ai ʻi he moʻunga ʻo e ʻOtua. Aʻu mai eni ʻa Sētelo, pea mo Sipola, Kēsomi mo ʻEliesa, ʻoku nau aʻu mai eni ki he feituʻu ko ia ʻoku ʻapitanga ai ʻa Mōsese mo e kau ʻIsileli. Pea naʻe pehē ʻe ia kia Mōsese, veesi hono ono, Ko au Sētelo, ko hoʻo tamai ʻi he fono. Kuo u haʻu kiate koe, ko ho mali ē, ko ho ongo foha ē, mo ʻene ongo tama mo ia. ʻOku ou tui naʻe fai ʻe Sētelo ha lipooti kia Mōsese ʻo fekauʻaki mo e tauhi naʻa ne fai. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sētelo ia mo ha ʻū lisiti pe ko ha tohi tali totongi ke ʻekeʻi ha silini meia Mōsese, pe ko ha totongi ke totongi fakafoki ʻa e tauhi naʻa ne fai mo e ngaahi fakamole naʻa ne fai ki hono hoa pea mo ʻene ongo foha. ʻIkai. ʻOku ou tui ko e ngaahi lipooti mo e ngaahi fakamatala naʻe fai ʻe Sētelo, naʻe fakafiemālie pē ia kia Mōsese. Veesi hono fitu. Pea naʻe ʻalu ki tuʻa ʻa Mōsese. Hū mai ʻa Mōsese ki tuʻa. ʻE pehē ke kiʻi palaki ʻetau laptop naʻa mate. Pea naʻe ʻalu ki tuʻa ʻa Mōsese ke fakafetaulaki ki heʻene tamai ʻi he fono, ʻo ne fakaʻapaʻapa ki ai, mo ʻuma kiate ia. Pea fefehuʻiʻaki ʻa kinaua ki heʻena lelei. Pea naʻa nau haʻu ki he fale fehikitaki. Naʻe kei pōtalanoa naua ʻi tuʻa, he tuʻa tēniti, he tuʻa fale fehikitaki. ʻOsi ko ia ʻena feʻiloaki, pea maʻu pē ʻa Mōsese ke fēfē hake, ke masi ʻo fēfē hake koe. Hangē pē ʻoku tau fai ko ē taimi ni. ʻOsi e kiʻi lavelave ko ia, pea na toki hū mai leva ki he fale fehikitaki. ʻOku mahino ʻi he talanoa ko eni, ko e vā ko ia ʻo Sētelo mo Mōsese, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻā vahevahe ia. Naʻe ʻikai ke pehē ke nofo e motuʻa ē ko eni ʻo ʻita mai kia Mōsese. ʻOku ou manatuʻi pē he taimi ko ia naʻa ma maheni ai mo e hoa. Pea ʻoku ou tui foki naʻe hanga ʻe he hoa ʻo fakahoko ange ki heʻene ongo mātuʻa au. Pea ʻoku ou ʻosi ʻilo lelei pē ʻe au ia. Mahalo naʻe ʻikai ke loto e ongo mātuʻa ē ko eni kiate au. Ka mole ha meʻa, naʻe tonu pē ongo mātuʻa ia. Ka ʻi hanga fakaangaʻi naua. He ko hono ʻuhinga, naʻa ku tupu au ia mei he ʻātakai ʻoku kehe. Naʻa ku tupu hake au ko e tangata au ia naʻa ku hoko ko e mēmipa siasi ko eni. Naʻe ʻulungaanga mo e tōʻonga naʻa ku fai ʻe au ki muʻa. Naʻa ku toki hoko ko e mēmipa siasi ko eni. Kapau ko ha tamai au, ʻe haʻu ha tama pehē ki haku ʻofefine, te u fai pē e meʻa tatau. Ko eni ʻikai ke u hanga ʻo fakaangaʻi e ongo mātuʻa ko eni. Ka ʻi he taimi ko ia naʻa mau maheni ai, naʻe ʻofa ʻuʻu ʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻiate au. Pea mo au naʻa ku hanga pē au ia ʻo ʻai homau vā, mo ʻeku lea mo ʻeku talanoa kia kinaua, ʻo hangē pē ia ko ʻeku lea ki heʻeku tamai, pea mo ʻeku faʻē. ʻA ia ʻoku akoʻi ʻe Mōsese pea mo Sētelo kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA e ngaahi tamai, ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi tamai ʻi he fono, mo ʻetau ngaahi faʻē ʻi he fono. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakaʻapaʻapaʻi kinautolu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻofa kia kinautolu. Pea tokoniʻi kinautolu ʻi he taimi ʻoku nau fiemaʻu ai ha tokoni meiate kitautolu. Veesi hono valu. ʻOsi ʻena fepōtalanoa ko ia ʻi tuʻa naʻa kiʻi lavelave pē, ʻosi pau naʻa hū mai leva. Ko e ʻulungaanga fakafonua foki ia ʻa e kakai he kuonga ki muʻa. Veesi valu pehē, pea naʻe fakahā ʻe Mōsese ki heʻene tamai ʻi he fono, ʻa ia kotoa pē kuo fai ʻe Sihova kia Felo, pea ki he kakai ʻIsipite koeʻuhi ko ʻIsileli. Ko e ngaahi meʻa kātoa naʻe fai ʻe Sihova, e ngaahi mana ko ia. Mahalo naʻe talaange ʻe Mōsese ki ai ʻa e foʻi tautea ko ia ʻe 10, pe ko e mana ia ki he kau ʻIsileli, naʻe fakahoko ko ia ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻi he ʻao ʻo Felo. Mahalo naʻa ne talaange ki ai mo e ngaahi meʻa kehekehe ke fakahaaʻi e māfimafi mo e nāunauʻia ʻo e ʻOtua ki heʻene tamai ko ia ʻi he fono. Pea naʻe fakahoko ʻe Sihova e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi naʻa ne manatuʻi ʻa ʻene fuakava naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Fai kātoa e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi ko e fuakava ko ia. Pea mo e mamahi kotoa pē kuo tō kiate kinautolu ʻi he hala, pea mo e fakamoʻui kinautolu ʻe Sihova. Talanoa ai pē ʻa Mōsese ki he vai ko ia ko Mala, kae fanongo pē ki he motuʻa ko eni ko Sētelo. Hono ʻai ko ē ʻa e fuʻu ʻakau, mo e kiʻi fuʻu ʻakau ko eni ʻo lī ki ai pea liliu e vai ʻo melie. Nau lava inu mei ai. Mahalo naʻe talanoa ange ʻe Mōsese ʻa e hanu ʻa e kakai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻuha mā mei he langi, pea ui tokua ʻa e mā ko ia ko e mana. Talanoa ki hono ʻomai e fanga manu, mahalo kapau te tau ʻai lea faka-Tonga, mahalo ko e veka. Naʻe ʻomai ke maʻu meʻatokoni mei ai e fanga kau ʻIsileli. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia naʻe talanoaʻi ia ʻe Mōsese kia Sētelo. Neongo naʻe fanongo fakakonga pē ʻa Sētelo, maʻu konga pē ʻe Sētelo ia ʻa e talanoa ko eni. Ko ʻene toki tō totonu mai eni ia ʻa e talanoa mei he fofonga pe ko e ngutu ʻo e tangata ko ia naʻa ne hanga fakahoko ʻa e ngaahi mana ko eni, hoko ko e meʻangāue ʻi he toʻukupu ʻo Sihova. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Veesi 69 ʻo pehē, pea naʻe fiefia ʻa Sētelo ʻi he ngaahi angalelei kotoa pē, ʻa ia kuo fai ʻe Sihova ki ʻIsileli, ʻa ia naʻa ne fakamoʻui mei he nima ʻo e kakai ʻIsipite. Naʻe fiefia ʻa e taulaʻeiki ko eni. Talanoa eni ʻa e ongo taulaʻeiki lahi ʻe ua. Taulaʻeiki lahi ʻa Sētelo, taulaʻeiki lahi ʻa Mōsese. Kapau leva ʻoku ke fie ʻilo ʻe koe ia, pe naʻe maʻu fēfē ʻe Sētelo ia ʻa hono taulaʻeiki lahi. Kapau te tau ʻalu ki heʻetau tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻa ia ʻoku hā ai ʻa e fakamatala ko ia fekauʻaki pea mo e maʻu ko ia ʻe Mōsese ʻa e taulaʻeiki lahi pea meia Sētelo. Ka mahalo ʻe lava pē ke tau sio ki ai ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 84, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he niʻihi ʻoku nau fanongoa e polokalama ko eni, ʻoku ʻikai ke mou hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka ko e tohi, ko e ngaahi tohi kehe ko ia ʻoku mau ngāueʻaki, ko e Tohi ʻa Molomona, mo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava mo e Mataʻitofe Mahuʻinga, ʻoku mau tui ko e ngaahi tohi kātoa ko ia fakataha mo e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, ko e ngaahi folofola ia ʻa e ʻOtua ʻoku mau ngāueʻaki ʻi he siasi ko eni. Pea ʻoku hoko leva e ngaahi tohi ko eni ke nau fefakamoʻoniʻaki, ke nau fefakamāmaʻaki, ke nau fakamoʻoni kotoa pē ko Sīsū, ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo tofu pē taha ia ʻo e ʻOtua. ʻOku pehē he veesi hono 6 ʻo e vahe 84. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku sai pē ke u hanga pē ʻo ʻai atu ke mou sio mai ki ai. ʻOku pehē, pea ko e ngaahi foha ʻo Mōsese ʻo fakatatau ki he lakanga fakataulaʻeiki māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa ne maʻu ʻi he nima ʻo ʻene tamai ʻi he fono ko Sētelo. Ko e ʻuhinga lakanga taulaʻeiki māʻoniʻoni ko eni, naʻa ne maʻu ʻa e puletapu faka-Melekiseteki ʻi he lakanga ko e taulaʻeiki lahi. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe maʻu ia ʻe Sētelo ʻi he nima ʻo Kēlepi, pea maʻu ia ʻe Kēlepi ʻi he nima ʻo ʻIlaihū, pea maʻu ia ʻe ʻIlaihū ʻi he nima ʻo Sēlemi, Pea maʻu ia ʻe Sēlemi ʻi he nima ʻo Kati. Pea heʻikai ke u toe lau atu ʻa e ngaahi veesi ko ia ʻoku toe. ʻOku ou tui au te ke toki ʻalu koe ki he foʻi vahe ʻo ke fakatotoloʻi mo ke hokohoko atu ai ʻa e hohoko ʻo ia ʻo e Pule Tapu. Pea hangē ko ia ʻoku ʻiloʻi ʻe he kau tangata ko ia ʻoku nau maʻu e mafai fakaʻotua ko eni, te ke lava ke fakatotoloʻi ʻa ho laini mafai ʻo aʻu kia Sīsū Kalaisi. Ko e founga eni ko eni ʻoku ʻasi atu ʻi he ngaahi veesi ko eni naʻa ku lau atu. Veesi 11, pea ko eni, ko Sētelō eni ʻoku lea. Pea ko eni ʻoku ou ʻilo ai, ʻilo ai ʻe Sētelō, ʻoku lahi ʻa Sihova ʻi he ngaahi ʻotua kotoa pē. Koeʻuhi he meʻa ko ia naʻa nau fai fakafielahi ai, naʻe māʻolunga lahi ia ʻiate kinautolu. Neongo ko e kiʻi motuʻa eni naʻe nofo Mitiane, ka naʻe ʻosi fanongo talanoa pē ia ki he ngaahi ʻotua kehekehe ko ia ʻoku tui ki ai pea lotu ki ai ʻa e kau ʻIsipite. ʻOtua ko e ui, ʻotua e laʻā, ko e ʻotua e kelekele, ko e ʻotua ʻo e ngoue. ʻIkai ke toe ha faʻahinga meʻa fakanatula ʻa ia ʻi hono ʻotua. Pea naʻe ʻosi ʻilo ki ai e tangata ia ko eni. Ka ʻi he taimi naʻe fanongo talanoa ai e tangata ko eni ki he fakamatala ʻa Mōsese, neongo ko e taulaʻeiki lahi eni, naʻe teʻeki ai ke ne hanga ʻe ia ia ʻo fai e ngaahi mana ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa Mōsese. Teʻeki ke ne taaʻi e Tahi Kulokula. Teʻeki ke ne hanga ʻo fafanga ha kakai tokolahi pehē. Neongo ko e taulaʻeiki lahi ia, naʻe hoko ko e tamai ko ia ʻi he fono ʻa Mōsese. Naʻe fakapapauʻi ai ʻe he motuʻa ko eni, ʻe he tangata ko eni, neongo ngaahi ʻū ʻotua ko ia ʻo e kau ʻIsipite, naʻe māʻolunga lahi taha pē ʻa e ʻOtua ia ko Sihova. He ko e ʻOtua pē taha ʻoku moʻui. Ko e ʻotua kātoa, ko e tamapua kātoa, ko e ʻakau ʻoku tā ki ha ʻīmisi ʻo ha tangata, pe ko ha maka ʻoku tongitongi ki ha ʻīmisi ʻo ha monumanu, tapuange mo e tauʻatāina. Ka ko e ʻOtua moʻui, ʻoku ne māfimafi mo māʻolunga taha ʻi he ngaahi meʻa mate kotoa pē. 12, pea naʻe toʻo ʻe Sētelō ko e tamai ʻi he fono ʻa Mōsese ʻa e feilaulau tutu. Mo e ngaahi feilaulau ki he ʻOtua. Pea naʻe haʻu ʻa ʻĒlone mo e kau mātuʻa kotoa pē ʻo ʻIsileli ke nau kai mā mo e tamai ʻi he fono ʻa Mōsese ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOsi ko ē fepōtalanoaʻaki ʻa e foha ko eni mo ʻene tamai ko ē ʻi he fono, naʻe ʻikai ke faʻa tatali ʻa Mōsese ia ke feʻiloaki ʻa Sētelō pea mo e kau taki ko ia ʻi he ngaahi haʻa mo e ngaahi matakali ko ia ʻo e kau ʻIsileli. Ko ia naʻa ne hanga ai ʻe Mōsese ʻo fakaafeʻi mai kinautolu ki hono tēniti. Ke nau fai ai ha feilaulau, pea fai ai ha kai fakafiefia, koeʻuhi ko ʻene feʻiloaki ko ia mo hono kiʻi fāmili. Veesi leva hono 13 pehē: Pea pongipongi ai pea pehē, naʻe nofo ʻa Mōsese ke fakamāuʻi ʻa e kakai, pea naʻe tuʻu ʻa e kakai ʻo ofi kia Mōsese mei he pongipongi ʻo aʻu ki he efiafi. ʻOsi ko ia ʻenau kiʻi kai fakafiefia, fai he taulaʻeiki ko eni ha feilaulau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e mana ko ia mo e kāinga. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Setelo ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Pongipongi pē taha, sio e tangataʻeiki ia ko eni ki he fuʻu laini. Manatuʻi ko e kakai ko ē naʻa ku talanoa ki ai he kau sikola, vahaʻa ʻe 2 miliona ki he 3 miliona. Tuʻu laini, pea ʻikai tau, ʻikai tala mai he folofola pe ko e hā e tokolahi kakai naʻe tuʻu he laini. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e tuʻu laini ko eni naʻe ʻaho kakato. Mei he pongipongi ki he efiafi. Ko ʻenau laine atu tokua mahalo naʻe ʻi he fale fehikitaki pē ʻa Mōsese, ʻa Mōsese pē naʻe ʻi ha fale kehe ia naʻe langa ke ʻalu ki ai, fakahoko ai e fatongia ko eni. Ka ko e meʻa ia naʻe fakatokangaʻi ʻe he tangataʻeiki ko eni. Pea hoko atu e fakamatala, veesi 14. Pea kuo mamata ʻa e Tamai ʻi he fono ʻa Mōsese ki he meʻa kotoa pē naʻa ne fai ki he kakai. Ko e foʻi lea ko e ki he. ʻIkai ke pehē foʻi lea veesi 16 naʻa ne fai maʻa e kakai. Ko e foʻi meʻa naʻe sio e motuʻa ia ki ai, ko e meʻa naʻa ne fai ko ē ki he kakai. Ko e meʻa naʻa ne fai ki he kakai, ko e tuʻu laine ʻa e kakai mei he pongipongi ki he poʻuli. Taimi naʻe sio ai e tangataʻeiki ko eni ki ai, pea hoko atu e veesi, naʻa ne pehē ʻe ia. Ko e foʻi fehuʻi ia naʻa ne ʻange kia Mōsese. Ko e hā ʻa e meʻa ni ʻoku ke fai ki he kakai ni? ʻIkai ke fai maʻa e kakai. Hā e meʻa ni ʻoku ke fai ki he kakai ni? Ko e taha foki e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau saiʻia ai, ko ʻetau ʻalu ko ia ke tau tuʻu laine ki ha faʻahinga meʻa. Tatau pē pe ko ʻetau ʻalu ki falekoloa, pea tau haʻu fonu e laine. Ka tau sio atu tautolu ia ʻoku pōpōtalanoa pē kau ngāue kehe ia, ko e tokotaha pē ia ʻoku tuʻu mai ko ia he meʻa ʻoku tā e fakatau. Pe ko ʻetau ʻalu ki ha falekai, fonu ka tau tuʻu laine. ʻIkai ke tau faʻa maʻu ʻe tautolu ia ha faʻa fakamaʻumaʻu, mo ha faʻa kātaki, ke tau tuʻu fuoloa he laine. Pe ko ʻetau ʻalu ki he toketā, tala mai kita atu he 8, toki sio kita ki ai he 10. Ko e meʻa ia naʻe sio ko ē ki ai e tangataʻeiki ni. Ko e taimi ʻoku te tuʻu laine fuoloa pehē ai, ko e meʻa pē ʻoku haʻu kia kita, ko ʻete ʻita. Ko e ʻuhinga ʻoku fuoloa ʻete tali. ʻA ia ko e ʻuhinga e lea ko ē ʻa e motuʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fai ki he kakai ni? He ʻoku ʻilo ʻe he tangataʻeiki ko eni, ko e fuʻu tuʻu laine eni ia ʻe fuoloa. Pea ʻoku kamata leva ke ʻita e kakai ia, ko e hā e meʻa ʻoku lōloa pehē ai e tuʻu laine. Tau sio ki he taimi ʻoku ʻalu ai e kāingalotu ke sio ki he pīsope, ko e taimi ni, ʻoku talaange sekelitali pule ke haʻu he foʻi taimi ko ē, tā ko ē ʻoku moʻua e pīsope he foʻi taimi ko ia. Pea te ʻalu kita ia, te toe fiu kita he tae. ʻO haʻu ai pē ʻete ʻita mo ʻete loto mamahi, ko e ʻuhinga naʻe totonu ke ʻai mai pē ha foʻi taimi ke te ʻalu atu pē kuo maau mai ke te sio ki ai ʻi he vave taha. Hoko atu e fakamatala ʻa e motuʻa, fehuʻi. Ko e hā ʻoku ke nofo tokotaha ai pē? Pea tuʻu ʻa e kakai kotoa pē ʻo ofi kiate koe mei he pongipongi ki he efiafi. Ko e meʻa ʻe ua naʻe sio ki ai e tangata ko eni. Sio ki hono foha ko ia ʻi he fono. Mate ia he ʻofa ki hono foha ʻi he fono. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taimi ia ʻa Mōsese kia Sipola mo ʻene ongo kiʻi fānau. ʻOku nofo ʻaho kakato pē ia ʻi hono fatongia ko ia ko e palōfita. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa e tangata ko eni. Mou kātaki fakamolemole pē te u tali e telefoni ko eni ko hono ʻuhinga ko ʻeku kiʻi mokopuna eni ʻoku tā mai mei ʻapi. Ko fakamolemole atu. Trey, how you doing? Hello? Yeah. Oh, did you guys leave? Yeah, is your mom home? Huh? Is your mom home? Yeah, I was just making sure. Okay, if your mom is not home, I can send an Uber or a Lyft to pick you up and bring you to school, 'cause I'm right in the middle of my program right now. Can I It's all right. Okay. Okay. All right. Take it. Bye. Bye. Ko e ʻatunga foki ē, ko e taha ia ʻo e ngaahi fatongia he pongipongi ko hono tiliva e fānau ko eni ki he ako. Ka he pongipongi ni naʻa ku fakavavevave mai foki au ko ʻeku sio ki he tau polokalama. Pea mahalo naʻe taumaiā kiate au ke talaange ki he tama ko eni, pea mo ʻene faʻē he ʻikai te u lava ʻo ʻomai ia ki he ako ki Sōleki ni. Ka hoko atu e meʻa naʻa tau lave ki ai. Ko e foʻi meʻa ʻe ua naʻe sio ki ai ʻa e tangata ko eni. Teʻeki ai ke taaʻi he tangata ko eni ha taha kulokula. Teʻeki ke ne fai ha mana. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au ko e tangata ko eni naʻe akoʻi ia ʻe he niʻihi ko ia naʻa ne maʻu mei ai ʻa e lakanga fakataulaʻeiki pe ko e pule tapu. Ki he anga ko ia ʻo e founga fakatakimuʻa ʻoku totonu ke ngāueʻaki ʻe ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e lakanga mo e fatongia ko ia. Naʻe sio leva ia kia Mōsese. Kapau ko e sīpinga eni mo e founga fakatakimuʻa ʻoku ne ngāueʻaki, heʻikai ke moʻui fuoloa Mōsese ia. ʻE taimi nounou pē ia ʻoku tali hono ui ʻona. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku fuʻu lahi e ngāue ko ia ke ne fai kiate ia tokotaha pē. Ko e meʻa ʻuluaki naʻe sio ki ai e tangata. ʻOfa ia ki hono foha ʻi he fono. Hono ua, fakaʻofaʻia he kakai ko eni. Ko e siʻi ō mai ʻo tuʻu laini. Mau ʻai ni ko e ʻapongipongi pē ʻo ngaohi ʻa lunch. Ke ō pē mo ia tuʻu holo pē he laini ʻo talitali. Ko e ʻuhinga naʻa ke ʻalu koe kae mole foʻi meʻa ko ē naʻa ke tuʻu ai koe. Toe haʻu koe kamata mai mei mui. Ko e meʻa naʻe talaange ko ia ke sio ki ai e tangata ko eni. Pea pehē ʻe Mōsese ki heʻene tamai ʻi he fono. Ko e tali eni ʻa Mōsese. Palōfita, ko e taha e palōfita ʻe ʻiloa hangē ko Mōsese. Ko e ʻuhinga eni mau tuʻu laini ai. Koeʻuhi ʻoku haʻu ʻa e kakai ke fehuʻi kiate au ki he ʻOtua. Talaange ʻe Mōsese. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku nau ō mai ai koe ʻo tuʻu laine, ko ʻenau ō mai ke fehuʻi kiate au ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi konga he ʻeku PowerPoint ko eni ʻoku ngāueʻaki, ʻoku ou loto ke u lau mei ai. ʻA ia ko e lea ko ia naʻe fai ia ʻe he ʻaposetolo ko ia hotau siasi, ko Elder Oaks. ʻA ia ko e tokoni ʻuluaki ia ki he palōfita ʻi he taimi ni. Pea tuku ke u lau atu ʻene lea ko eni. Pehē he fakamatala ko ē naʻe fai ʻe Elder Oaks, ʻa ia naʻe toʻo ia mei heʻene lea ʻi he konifelenisi ko ē ʻOkatopa ʻi 2010. ʻOku fakamatalaʻi e fiemaʻu ni ʻi he faleʻi ʻa Sētelo kia Mōsese, ke ʻoua ʻe feinga ke fai kātoa e ngāue. Ne fakafalala e kakai ki honau taki lakanga fakataulaʻeiki ke fehuʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e tali ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese naʻa ku toki lau atu. Mo fakamaau ki he tangata mo e tangata. ʻA ia ko e veesi 16 ē te u lau atu pē lolotonga ʻa ʻetau sio ki ai. ʻOku ʻi ai haʻanau meʻa ʻoku nau haʻu kiate au. Hā pē faʻahinga palopalema, faingataʻaʻia, fiemaʻu, ʻoku nau haʻu kia Mōsese. Pea u fakamaau ki he tangata mo e tangata, pea u fakahā kiate kinautolu ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi fono. Ko e ʻuhinga ia e lea ko ē naʻe fai ʻe Elder Oaks. Hoko atu ʻene lea. ʻOku tau fakatokangaʻi hono faleʻi ʻe Sētelo ʻa Mōsese ke fili ha kau fakamaau, ke fakamāuʻi e ngaahi meʻa fakatāutaha. ʻA ia te tau lau ki ai he veesi 21 mo e veesi hono 22. Ka ne ʻoange foki mo ha faleʻi ʻoku hā ai e mahuʻinga ʻo e founga fakatāutaha. Ko e lea ko eni ko hono taumuʻa ko e founga ʻe ua ʻo e fetuʻutaki pea mo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e founga fakatāutaha, ʻa ia ʻoku fai ia ʻe koe ko e tamai, fai ʻe koe ko e faʻē, fai fakatāutaha ʻe he fānau. Pea pehē ai, hoko atu ʻene lea. Te ke enginaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fono. Pea ke fakahā kiate kinautolu ʻa e hala ʻoku totonu ke nau ʻalu ai. Ko e meʻa eni ʻoku totonu ko ē ke fai. Ko e enginaki e ngaahi tuʻutuʻuni, fakamahinoʻi mo e ngaahi fono, pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku fakahā. ʻOku te hanga ʻo faʻifaʻitaki, ʻoku te hanga faʻifaʻitaki, ʻoku te hanga ʻo talaange. ke hao fakahā ange ʻi he ngaahi ngāue ke nau sio ki ai. Hau ke nau ʻalu ai mo e ngaahi ngāue ke nau fai. ʻI hono fakalea ʻe taha, ʻoku totonu ke akoʻi e kau ʻIsileli ke ne muimui kia Mōsese, ke ʻoua te nau fehuʻi e meʻa kotoa pē ki he taki lakanga fakataulaʻeiki ko ia. ʻOku totonu ke mahino kiate kinautolu e ngaahi fekau, pea nau feinga ke maʻu ha ueʻi fakalaumālie, ke nau fakaleleiʻi pē ʻenau palopalema. Ko e tokoni mavahe ia ʻoku fai ʻe ʻEletā Oaks, ʻo fekauʻaki pea mo e palopalema ko eni naʻe fehangahangai pea mo Mōsese. ʻOku hanga ʻe he veesi ko eni, mahalo kimuʻa ke u lave ki ai ke tau hoko pē ʻetau lau pea toki hanga leva fakamāpopo ʻaki ha ngaahi fakatātā. Manatuʻi ko e tali ia naʻe fai ʻe Mōsese kia Sētelo. Veesi 17, ko e hoko atu eni e fakahinohino naʻe fai ʻe Sētelo. Pea naʻe lea ʻa e Tamai ʻi he fono ʻa Mōsese kiate ia ʻo pehē, Ko e meʻa ni ʻoku ke fai ʻoku ʻikai lelei. ʻIkai ke toe pehē ia ke toe hanga ʻe he motuʻa ko eni ʻo toe fakasuka e foʻi fakamatala. Ne talaange hangatonu pē Mōsese, ko e meʻa ko ena ʻoku ke fai ʻe koe ia. Kātaki fakamolemole pē he ʻoku lea pehē atu. Neongo ko e palōfita ʻiloa koe pea ʻoku ke fai koe e ngaahi mana, ʻosi mamata koe kia Sihova. Ko e anga eni ia ʻa e taukei fakatakimuʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au. Pea ʻoku ou maʻu. Ko e meʻa ʻoku ke fai ko ē ʻoku ʻikai ke sai. ʻIkai ke sai kia koe, ʻikai ke sai ki he kakai. Veesi 18. ʻOku talaange leva ʻe Sētelo e meʻa ko ē ʻoku hoko kia Mōsese. Ka hokohoko atu ai pē ʻene vilitaki, ke ne fai toko taha pē ngāue. He te ke fakaʻau ʻo ʻosi moʻoni koe. ʻA koe mo e kakai ni ʻoku ʻiate koe. ʻIkai ke ngata ʻia koe Mōsese. Kae ope atu e palopalema ia ko ia ki he kau ʻIsileli. Ko hono ʻuhinga foki ia ʻoku hoko ai e fatongia ko ia ko e faʻē. Kiate au ko e fatongia pe ko e ngāue mamafa taha ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. He ʻoku fua ʻe he faʻē ia tokotaha ʻa e mafatukituki ʻo e ngāue fakaʻapi. ʻAlu e motuʻa tangata ia ngāue. Pea moʻoni pē ia ʻoku kehe lahi ngāue. Ka kapau leva ʻe ʻi ai ha kiʻi taimi ke ke nofo ai ʻi ʻapi, hangē ʻoku kiʻi ʻahiʻahi, fakamoleki ha kiʻi uike ʻe taha ke ke kiʻi nofo ai mo e fānau ʻi ʻapi. Te u palōmesi kiate koe te ke ʻosi ha houa ʻe ua fā. Kuo ke ʻosi fie, ʻoku ke ʻosi foʻi koe. ʻOku hanga he faʻahinga ʻa e tuʻunga fakatakimuʻa ko eni ʻo akoʻi kitautolu ki he founga ko ē ʻoku hanga he ʻEiki ʻo ʻomai ke fai ʻaki ʻene ngāue. Pea ʻoku ou tui naʻe ʻoange ʻe Sētelo e founga ko ia, pea te u lau ki ai pea tau toki hoko atu. Veesi 19. Ko eni, fanongo ki hoku leʻo, pea te u akonakiʻi koe. Manatuʻi ʻoku ʻilo ʻe Sētelo ia ʻene faikehekehe fakatuʻunga. Talaange ʻe Sētelo, fakaʻamu pē te ke maʻu ha loto māʻulalo feʻunga ke ke fanongo kau akonakiʻi koe. Pea ʻe ʻiate koe ʻa e ʻOtua. Ke ke ʻi he kakai, ko e fehokotakiʻanga mo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa ki he ʻOtua. Talaange ʻe Mōsese ia, ʻe Sētelo, Mōsese, tuʻu pē koe ki ho tuʻunga ko e palōfita, ko e fehokotakiʻanga koe ia ʻo e kakai pea mo e ʻOtua. Ko koe ʻoku ke nofo ʻi vahaʻa. Te ke tala e fiemaʻu ʻa e kakai mo ʻenau faingataʻaʻia, tala mai he ʻOtua, tala ʻe koe ki he kakai. Ko ho ngāue ʻoku totonu koe ke ke nofo maʻu ai. Ko e meʻa leva eni ʻoku totonu ke ke fai koe ki he kakai, ʻa ʻene hoko atu veesi ko e 10, ko e akonaki naʻe fai ʻe he tangataʻeiki. Pea te ke enginaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi fono, pea ke fakahā kiate kinautolu ʻa e hala ʻoku totonu ke nau ʻalu ai, mo e ngaahi ngāue ke nau fai. Hā? ʻOua ʻai ke nau tuʻu laine ko e sio fakatāutaha kiate kinautolu. Hangē ko ʻetau fai ko ē heʻetau lotu sākalamēniti. Ko ʻetau ʻalu tautolu ko ē ki he ngaahi lotu sākalamēniti mo e ngaahi kalasi ko ia ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, ke hanga ʻe he niʻihi ko ia ʻoku nau maʻu e faingamālie ke lea, ke faiako kiate kitautolu, ʻo akoʻi kitautolu ki he ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fono, mo e ngaahi lao, tala mai ʻa e hala ko ia ke tau fou ai, pea mo e ngaahi ngāue ko ia ʻoku totonu ke tau fai. Ko e meʻa ʻoku totonu ko ē ke nau hanga ʻo akoʻi kiate kitautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mahino ai e ngaahi meʻa ko eni kia koe pea mo au, pea tuku leva ia kia koe pea mo au, ke ta hanga ʻe taua ʻo fakalele mo tataki ʻa ʻeta moʻui. ʻO hangē ko ia ko e meʻa naʻe fehuʻi ange ʻi he taimi ko ē naʻe fakataha ai ʻa Siosefa Sāmita pea mo e niʻihi ko ia kau taki ʻi he fonua ko ia ko Mīsuli. ʻI he fehuʻi ko ē naʻe ʻeke ange ko ē ki ai, ʻoku anga fēfē hoʻo mapuleʻi ʻa e fuʻu kakai ko eni? He naʻe ʻilo ʻe he kau taki fakapuleʻanga ia ko eni, ʻoku teʻeki ke nau maʻu ʻe nautolu ha founga ke mapuleʻi ʻaki e kakai. Pau pē ke faʻu e ngaahi lao fakapuleʻanga ke haʻihaʻi pea mo mapuleʻi ʻaki kinautolu. Ko e hā e tali naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita ki he niʻihi ko eni, e kau tangata poto ʻiloʻilo mo māʻolunga he puleʻanga ko eni? Naʻa ne tala ange, ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ʻoku ou akoʻi pē au ʻa e tokāteline totonu mo moʻoni kiate kinautolu. Pea u hanga ʻo tukuange nautolu ke nau lava pē nautolu ʻo fakalele, puleʻi pea fakalele ʻenau moʻui, ʻo fakatatau pea fakavaʻe ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku ou akoʻi kiate kinautolu. ʻIkai ngata ʻi he lea, ka he faʻifaʻitakiʻanga, pea mo hono hinoiʻi, mo hono talaange ʻo e founga ke fai, mo e hala ke fou ai, ʻa e hala ʻo e fuakava ko ia ʻoku tau fononga ai. Ko e meʻa tatau pē naʻe talaange ʻe he tangataʻeiki ko eni kia Mōsese. ʻAnge leva ʻe he tangataʻeiki e founga ngāue, veesi 21. Pea ko eni, ke ke fili mei he kakai ʻa e kau tangata ʻoku mafai, ʻoku manavahē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai foki ke u loko saiʻia he foʻi lea ko ē ko e mafai. Meimei ko e ʻuhinga e foʻi lea mafai ia, ko e kau tangata ʻoku nau feʻunga mo taau. Ko e kau tangata ʻoku nau taukei, ko e kau tangata ʻoku nau poto, ʻoku nau maʻu e meʻafoaki mo e poto ko ia. Hangē ʻoku ʻuhinga pē foʻi lea ai. Ua, ko e fiemaʻu e kau tangata pē, ʻuluaki meʻa naʻe talaange ko ē he tangataʻeiki kia Mōsese. Siosio ki he kakai. ʻOku ʻi ai e kau tama ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi meʻafoaki. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi poto. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi taukei. ʻOku nau lava ke feohi mo e kakai. Fakasiosio ha kakai pē. ʻUluaki meʻa naʻe talaange he tangataʻeiki ke sio ki ai. Ua, ko e meʻa hono ua, ha niʻihi ʻoku manavahē ki he ʻOtua. Ko e kamataʻanga ʻo e poto mo e ʻilo ko e manavahē kia Sihova. Meʻa naʻe sio ki ai e tangataʻeiki. Ha taha ʻoku manava, ʻoku ʻikai ke pehē ke ilifia ki he ʻOtua. Ko ha taha ʻoku ne hanga fakaʻapaʻapaʻi pea ʻapasia, pea fakapapauʻi ʻa hono vā pea mo e ʻOtua. ʻOku muʻomuʻa e ʻOtua ia ʻi heʻene moʻui. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. ʻOku ʻikai toe ha meʻa ʻe muʻomuʻa heʻene moʻui. Ko e ʻOtua, ʻoku ne fakamuʻomuʻa ʻe ia e ʻOtua ʻi ha toe meʻa ʻi heʻene moʻui. Ko e foʻi fiemaʻu ia hono ua ki he fatongia ko eni ko e hoko ko e kau fakamaau. ʻUluaki ko e kau tangata ʻoku nau poto. Ua, kau tangata ʻoku nau manavahē, ʻilo ʻOtua, fakamoʻoni ʻoku moʻoni ʻa e ʻOtua. Mahino kiate kinautolu e ngaahi lao mo e ngaahi fono mo e hala. Hoko hono hoko, ko e kau tangata ʻo e moʻoni. ʻOku ʻuhinga ia ko e kau tangata faitotonu. Ko e kau tangata angatonu. ʻUhinga e foʻi lea ia. ʻIkai ke fiemaʻu ke haʻu ki he lakanga fakatakimuʻa ia ha taha ʻoku faihala. Ha taha ke takitaki pē ʻaki ha kiʻi meʻakai, pe ko ha sēniti, pe ko ha koloa. Ko e ʻuhinga ka ne hanga maʻu ha faingamālie ki he lakanga fakatakimuʻa. ʻIkai ke fiemaʻu ha kakai pehē. Ha kakai ʻoku ʻulungaanga totonu pē mo anga moʻoni. Faitotonu. Lea totonu. Ko e niʻihi naʻe fiemaʻu. Pea hoko atu. ʻOku fehiʻa ki he mānumanu. Ko e foʻi lea ʻoku liliu mei ai mānumanu ia. Ko ha taki, heʻikai te ne ngāueʻaki hono tuʻunga pe ko hono lakanga fakatakimuʻa ke maʻu haʻane koloa, pe maʻu haʻane meʻa. Hangē te u ko hono liliu totonu ia ʻo e foʻi fakamatala. Sio ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻo e niʻihi naʻe hanga ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻo talaange kia Mōsese, ke fai ki ai ʻene sio. Ke fili mei ai e kau fakamaau. Pea hoko atu ʻene fakamatala. Pea ke fakanofo leva e kau tama ko eni, ke fakanofo ʻa kinautolu ke nau pule ki he ngaahi toko afe, mo pule ki he ngaahi toko teau, mo pule ki he toko nimangofulu, mo pule ki he ngaahi hongofulu. ʻIkai ke ngata ai, kae vahevahe leva e kakai. Vahevahe kakai ki he ngaahi vāhenga ko eni naʻa ku lave ki ai. Pea fokotuʻu e tama ke pule, ke fakamaau ki he kulupu. ʻA ia ʻoku tau sio ko ē ai ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau nofo fakafāmili kuo hoko e tamai mo e faʻē. Faka-Tonga ʻoku ʻikai ko e tamai pē. Hoko e tamai mo e faʻē, ko e fai fakamaau, ko e pule ki he fāmili. ʻI heʻetau nofo fakasiasi, ʻoku hoko e pīsope, ko e fakamaau ia ki ʻIsileli, ko e pule ia ki he uooti. Pea ui mo hono ongo tokoni. ʻO hangē ko ia naʻe fai ko ē ʻi he tau ko ia ʻa ʻIsileli. Pea mo e, ʻa ia naʻe hanga ko ia ʻe ʻĒlone pea mo Hua ʻo puke ko ia ongo nima ko ia ʻa Mōsese heʻene mamate. Te u ngāueʻaki pē hoku nima hema ko e ngāue mamahi nima mataʻu. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ʻene ongo nima ʻa Mōsese ki ʻolunga, mālohi ʻa ʻIsileli, ko ʻene ʻalu pē ko ē ki lalo, foʻi ʻa ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ia naʻe ui ai e ongo tokoni pīsope, pe ko e ongo tokoni palesiteni siteiki. Ko ʻena ngāue ʻoku fai ko e pukepuke ʻa e motuʻa ko ē, he taimi ko ia ʻoku kiʻi tō hifo ai, kiʻi lou ai hono suka, pe taimi ʻoku helaʻia ai, pe ha taimi ʻoku siʻi loto mamahi pe faingataʻaʻia ha faʻahinga meʻa ʻi ʻapi. ʻOku hoko e ongo tokoni ko e fakafiemālie. ʻIkai ke ngata ʻi ʻapi, ka ʻi he meʻa fakasiasi. Pea ʻofa pē ʻoku, ko e kau tangata ko eni, ʻofa pē ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko ia, ʻa ia naʻa ku lave ki ai, ʻa ia naʻe makatuʻunga ai hono ui kinautolu ki he ngaahi fatongia ko ia. Pea hangē ko kimoutolu mou palesiteni he kōlomu ʻo e kaumātuʻa, palesiteni he houalotu ʻa e Fineʻofa, ko e palesiteni he houalotu ko ia ʻa e talavou finemui, pea mo e palesiteni lautohi faka-Sāpate. Ko e kau taki ia ko ia ʻoku ʻiloa, ko e fakataha alēlea ko ia ʻa e uooti. Pīsope mo e ongo tokoni, pea ʻatu leva mo e kau taki kehe ko eni, ke tokoni ʻa e foʻi toko tolu ko ē ʻi ʻolunga, koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻoku fai. Ke ʻoua naʻa ha taimi ʻoku nau mafasia, pe te nau ongosia. Pe ʻi ai ha taimi hangē ko e lau ʻa e veesi ʻoku nau ʻosi. ʻIkai toe ha ivi ia ke fai ʻaki e ngāue. Ko e meʻa pē hoko ko e tatu. Mālō ʻaupito, fiemaʻu ha tama ke ne fetongi au. Pea hoko leva e fakahinohino ʻa e motuʻa. Pea tuku ke nau fakamaau ʻa e kakai ʻi he ngaahi kuonga kotoa pē. Pea ʻe taha, ʻilonga ʻa e meʻa lahi kotoa pē, ke nau ʻomi ia kiate koe. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku siʻi ke nau fakamaauʻi. Ko ia ʻe hoko ʻo faingofua ai kiate koe, pea te nau fai mo koe ke fua ʻa e kavenga. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē he tangataʻeiki kia Mōsese. Ko e meʻa leva kau tangata ko eni ʻoku fai, nau tokangaʻi ʻe nautolu ia e fanga kiʻi meʻa iiki. Sai, ko e fehuʻi leva te u ʻoatu ko eni kia kitautolu. Fēfē leva e lea ko ia naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks? Ko e taimi fē leva ʻoku haʻu ai ʻa e fakatāutaha, ʻa e mafai pe ko e laini mafai fakatāutaha? Neongo ko e kau tangata ko eni, vaheʻi kinautolu ki he ngaahi lakanga ko eni, pea ʻange foki e kī ki he niʻihi ʻo e kau tangata ko eni, ke fakalele ʻene ngāue. Ka ko e mafai fakaʻotua ʻoku nau maʻu, ʻoku tatau tofu pē ia mo e mafai fakaʻotua ko ē ʻoku ke maʻu ʻe koe. ʻIkai ke nau toe kehekehe. Ko e kehekehe pē ia ʻo e mafai ʻoku ne maʻu mo e mafai ʻoku tau maʻu, ʻa e mālohi ko ia ʻoku ʻi ai. He ʻoku makatuʻunga foki ʻa e mālohi ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ia mei he anga ko ia hoʻo tōʻonga moʻui mo hoʻo tōʻonga ngāue. Ko e meʻa ʻoku ne hanga ko ē ʻo ʻomai ʻa e ivi mo e mālohi ki he mafai fakaʻotua, pe ko e lakanga ko ia ʻoku ke fua. Ka ʻoku ʻikai ke nau toe kehekehe naua ia. Pea ʻoku ʻosi akoʻi pē he ʻEiki kia koe pea mo au, ko e fatongia ia koe pea mo au, ke ke hanga ʻo tokangaʻi koe, ko hoʻo fiemaʻu fakatuʻasino mo hoʻo fiemaʻu fakalaumālie. Ko hono ʻuhinga mahuʻinga ai ko ē naʻe ʻomai ai ko ē e laukonga ko eni ke tau fai. Ko e taha ia hoʻo teuteu fakalaumālie. Ko e taha ia hoʻo teuteuʻi koe ki ha meʻa ʻe hoko mai kia koe. Ha meʻa fakatuʻasino, pe ha meʻa fakapaʻanga, pe ha meʻa fakasōsiale, pe ha meʻa fakaeloto, pe ha meʻa fakaʻatamai. Te ne hanga ʻo uesia koe. ʻE hanga ʻe hoʻo teuteu fakalaumālie, pea mo hoʻo hanga fakaava ko ia ʻa e laini fetuʻutaki ki he ʻOtua ʻi he lotu, pea ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tala atu kiate koe ʻa e tali ki he ngaahi faingataʻaʻia ʻoku ke ʻi ai. Ngaahi palopalema ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. ʻA hoʻo loto mamahi. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ke mafasia ai. He ʻikai ke hanga ʻe ha takimuʻa ia ʻo ʻoatu maʻau. Pe te ke ʻalu ki he palesiteni kaumātuʻa pea ne tala atu. Pe te ke ʻalu ki he pīsope pea ne tala atu. Ko e fatongia ia ʻo koe. ʻOku toki ʻi ai leva e taimi ia ʻoku ala mai ai e kau tangata ko eni mei he ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai. Hangē ko eni. Kapau ʻoku ke fai hoʻo lelei taha, mei aʻu ki he ʻosi e māhina, ʻoku ʻikai ke ke maʻu koe ha silini feʻunga ke totongi ʻaki hoʻo leni, ʻa e kiʻi apartment ko ē ʻoku ke nofo ai, pe ko e fale ko ia ʻoku ke nofo ai. Ko e taimi leva ia ʻoku ala mai ai e kau tangata ko eni. Sai, ʻi he kuonga kimuʻa, he taimi kimuʻa, taimi naʻa ku pīsope, mo e kau pīsope kehe fanongo mai ki he polokalama ko ia pongipongi ni, naʻe ʻalu e kāingalotu ki he pīsope. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke siʻi ia. Naʻe fai ʻe ʻEletā Kuki ʻa e lea ko eni, fakahinohino ʻi he konifelenisi ko ia. ʻI he taimi ko ia naʻe toʻo ai e konga lahi ʻo e fatongia ʻo e pīsope meiate ia. Pea ʻomai leva e fatongia ko ia ʻo fakakofu ʻaki ʻa e palesiteni ʻo e kaumātuʻa mo e palesiteni ʻo e Fineʻofa. Kae nofo ʻa pīsope pē ia taha ki he ngaahi meʻa ko ia, ko ia pē ia te ne lava ʻo fakahoko. ʻA ia ko e ngaahi fatongia eni fai ko ē he pīsope, ʻoku ʻikai te lava ha taha ia fai. ʻUluaki, ko e fakamaau ia ki ʻIsileli. ʻOku ʻuhinga leva ia ʻo pehē ni. ʻI he taimi ʻoku ta maumauʻi ai e lao mo e fono ʻo e siasi ko eni, ʻoku ʻikai ke ta ʻalu taua ki he tokoni pīsope, pe ta ʻalu ki he palesiteni kaumātuʻa. ʻOku fiemaʻu leva ke ʻi ai ha kiʻi taimi ʻo taua ia, ke ta hū ai ki he ʻōfisi pīsope. Ko ia tokotaha pē ʻoku fanongo, pe ʻoku totonu ke fanongo pe vete ki ai e ngaahi fehālaaki ko ia ʻoku ta fai. Fatongia ʻe taha, ʻikai ke toe lava ʻave ki he ongo tokoni, pe toe ko ha toe taha. Ua, ko e fatongia ʻo e pīsope, ko e palesiteni ia ki he puletapu faka-ʻĒlone. He ko e lakanga pīsope, ko e lakanga ia ʻi he puletapu faka-ʻĒlone. ʻA ia ʻoku pehē ni e ngaahi lakanga, tīkoni, akonaki, taulaʻeiki siʻi, pīsope. Ko e ʻuhinga ʻoku hoko ai e pīsope ko e palesiteni ia ʻo e kau. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke mavahe e pīsope mei he kakai lalahi. Fiemaʻu ke toe foki e pīsope ʻo kei siʻi. Kapau ko e pīsope ko koe ke taʻu 65, ʻo ke taʻu 70, pe 50, pe 40. ʻOku fiemaʻu ke toe foki koe ia ʻo ke vahaʻa he taʻu 12, 11, ki he 18. ʻA hoʻo ʻulungaanga, ʻa hoʻo tōʻonga feohi mo e fānau, ʻi he foʻi taʻu ko ia. ʻOua te ke kolosi atu koe mo e foʻi taʻu motuʻa, he ʻikai te ke fetaulaki ai koe mo e kau leka. Fiemaʻu ke tuku hifo koe ia, fiemaʻu ke ke poto koe he lea ko ē ʻoku lea e kau leka. Ko e fanga kiʻi lingo ia ʻoku ngāueʻaki e kau leka he ʻaho ni. Fiemaʻu ke ke ʻilo ʻe koe. Ka ʻoku ngāueʻaki taimi ʻoku nau talanoa e kau leka, neongo hangē ʻoku nau kiʻi talanoa fakapulipuli, ka ʻoku ke ʻilo pē koe ʻenau talanoa ʻoku fai. Pea ke ʻatu koe, fiemaʻu ke ke kiʻi hokaʻi koe ha kiʻi leka. Kiʻi vaʻinga mo e kau leka. Fiemaʻu ke ke mavahe ʻaupito koe mei he kakai lalahi. Kuo ʻoange eni e kakai lalahi ia ʻe he siasi, ʻi he lea naʻe fai ʻe ʻEletā Kuki. ʻOange ki he palesiteni ʻo e Fineʻofa, pea mo e palesiteni kau mātuʻa. Ka ʻi ai leva ha meʻa ʻoku fiemaʻu tokoni fakameʻakai, pe faka-rent, fakapaʻanga, ʻa e kāingalotu. Ko e toko ua ʻoku na ʻalu naua ki ai, ko e palesiteni ʻo e kau mātuʻa, mo e palesiteni ʻo e Fineʻofa. Pea ʻoku ʻi ai leva e foomu ia ʻoku ʻosi ʻilo ki ai e ongo taki ia ko eni. Te na lava naua ʻo fakafonu ʻa e ongo foomu ko eni, pea mo e mēmipa ko ia ʻoku ʻalu atu. Hili ko ia, ʻoku toki ʻalu leva e ongo taki ia ko eni ki he pīsope mo e foomu ko eni. Pea toki ʻomai leva ʻe he pīsope ia e kiʻi fāmili ki hono ʻōfisi. Ko e lea ia naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā Kuki. Fatongia ʻe taha pīsope ʻoku ʻikai te lava ʻe fai ʻe ha taha, ko e tokangaʻi fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa fakapaʻanga. Neongo ʻoku ʻi ai e tokoni pīsope mo e kau kalake ʻoku nau tokangaʻi e ngāue ko ia, ka ʻi ai ha maheu ʻa e silini, ʻe ʻeke ia ki he pīsope. Mahuʻinga leva ke taukei e pīsope mo e ngaahi lipooti fakapaʻanga ko ia, mo e ngāueʻaki ʻo e paʻanga, mo e lao ʻoku ʻomai ke ngāueʻaki ʻe he siasi ko eni ʻoku ta kau ai. Ko e konga fekauʻaki pea mo e fakahinohino mālie ko ia naʻe fai ʻe Sētelō ko eni kia Mōsese. Hoko atu ʻetau lau ko ia e veesi. ʻOsi ko e fakahinohino mo e akonaki naʻe fai ʻe he tangata ko eni pea ne talaange leva he veesi 23. Pea kapau te ke fai ʻa e meʻa ni. Talaange ʻe Sētelō, ʻosi fai ʻa e polokalama ko eni. ʻOku ou ʻilo ia ʻe au. ʻOku ou ʻilo hono lelei. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tala atu ai kia koe ke ke fakahoko. Ko e founga pē te ke ʻiloʻi ʻaki, pe ʻoku sai, pe ʻoku ʻaonga, pe ʻe tokoni kiate koe, ko hoʻo hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea hoko ane ʻene lea. Pea fekau pehē ʻe he ʻOtua kiate koe. Hanga ʻe he kiʻi motuʻa ko eni ʻo tānaki ʻa e foʻi sētesi mahuʻinga ko eni kia Mōsese. Neongo ʻoku ou tala atu ʻe au e fakahinohino ko eni, ka ʻoku fiemaʻu ke ke ʻeke ʻe koe ki he ʻOtua. Maʻu ha tali mo e fakahinohino meiate ia pe ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ou tala atu pe ʻikai. Ko e meʻa ʻoku talaange ʻe he tangataʻeiki. Hangē ko e taimi ko ē ʻoku fili ai ʻe he kau tangata taki ko eni e ngaahi fatongia. Pea hangē ko e taimi ko ē ʻoku ta ʻalu ai fehangahangai mo e ngaahi palopalema. Pea fai ʻeta lelei taha ʻi he founga ke solova ʻaki. Pea ta maʻu ha founga ʻe tolu pe fā pe ua. ʻOku ta ʻave leva ia ki he ʻEiki. Pe ʻoku totonu mo moʻoni pe ʻaonga e founga ko ia, pe ʻikai. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Sētelō kia Mōsese. Hanga ʻo ʻeke ange ki he ʻEiki e meʻa ʻoku ou tala atu pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. Pea hoko atu ʻene lau. Te ke toki mafai ke tolonga. Ke tolonga ai. Pea ʻe ʻalu ʻa e kakai ni kotoa pē ki honau potu, pe ko honau nofoʻanga ʻi he fiemālie. Ko e meʻa eni fuoloa ai hoʻo moʻui, Mōsese. Ko e meʻa eni heʻikai te ke mahamahaki ai. Ko e meʻa eni heʻikai te ke langakete ai. Ko e fai e founga ko eni ʻoku ou ʻoatu. Fiemālie koe, fiemālie kakai. ʻIkai toe ha laini lōloa. ʻAi ke tuʻunga koe kiʻi sio koe ki he kau fai fakamaau ko eni, mau toko ua, ʻe ʻa. Toko tolu, taha. Nonga meʻa kotoa pē. ʻE hoko leva, ko e lea eni ʻe fai ʻe Mōsese. Pea naʻe tokanga ʻa Mōsese ki he leʻo ʻo ʻene tamai ʻi he fono, ʻo ne fai ʻa ia kotoa pē. ʻIkai ko ha konga pē. ʻA ia kotoa pē naʻa ne lea ʻaki. Pēseti ʻe 100 e talangofua naʻe fai ʻe Mōsese. Pea hoko leva fakamatala veesi 21, 25. Pea naʻe fili ʻe Mōsese ʻa e kau tangata mafai mei ʻIsileli kotoa pē, ʻo ne fakanofo ʻa kinautolu ko e ʻulu ʻo e kakai, ko e kau pule ki he ngaahi toko afe, mo e kau pule ki he ngaahi toko teau, mo e kau pule ki he toko nimangofulu, mo e kau pule ki he ngaahi hongofulu. Pea naʻe fakamaau ʻa e kakai ʻi he ngaahi faʻahitaʻu kotoa pē, naʻa nau ʻomi kia Mōsese ʻa e ngaahi meʻa faingataʻa, ka ko e ngaahi meʻa siʻi naʻe fakamaau ʻe kinautolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie kakai ia ke nau toe ʻalu kia Mōsese. Ngata pē ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻo hangē naʻa ku lave ki ai ʻo fakahoko ʻe he pīsope. He ʻikai ke tau ʻalu kotoa pē tautolu ʻo tukituki he ʻōfisi ko ia ʻo e palōfita Nalesoni. Pe ko e kōlomu toko 12. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ia te tau lava pē tautolu ʻo fai ha tohi kiate kinautolu kapau ʻoku ʻikai ke fakafiemālie ʻi he founga ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taki fakalotofonua. ʻOku fakaʻatā pē foki ia ʻe hotau siasi e founga ko ia ke fai ha lāunga mo ha tohi kiate kinautolu. Ko e toki taimi pē ia mahalo ʻoku tau lava fetuʻutaki ai. Ka neongo ʻetau hangatonu mo e fetuʻutaki, ʻoku pau pē ke tau fou he founga ke tau tomuʻa talanoa ki he taki fakalotofonua pe ko e pīsope, palesiteni ʻo e siteiki, tau ʻalu hake ai, taki fakaʻēlia, tau ʻalu ai ki he kōlomu ko ia kau fitungofulu ne tokangaʻi e ʻēlia ʻoku tau kau ai, ʻalu ai ki he kōlomu toko 12, pea toki ʻalu ai ki he palōfita pea mo hono tokoni. ʻOku ʻi ai e meʻa mālie ʻe taha ʻoku akoʻi ʻe he ngaahi veesi ko ē naʻa tau talanoa ni ki he founga ko ia hono vaheʻi e ngāue ke fai ʻe ha niʻihi kehe. Ko e vaheʻi foki ʻo e ngāue ia ko eni, ʻoku ʻikai ke vaheʻi noaʻia. Pea te u kole pē ke u hanga ʻo lau atu pea mei he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi, ʻo fekauʻaki pea mo e tokoni ʻoku ʻomai ʻe he kau taki muʻa, ʻa e founga ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ʻi hono vaheʻi ʻo ha ngāue ke fai ʻe ha niʻihi. Tau ui foki e taki ki he kaumātuʻa mo hono tokoni, palesiteni Filipa mo hono tokoni, mo e hā fua e kau taki. ʻO aʻu ki he ngaahi kōmiti ʻoku ui ke tokoni ʻa e faʻahinga activity ʻoku fai. ʻOku ʻi ai leva hono faʻahinga natula ʻona hono vaheʻi ha ngāue pehē. Pea te u lau pē pea mei he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi. Pea ʻoku ou tui kapau te ke lava ʻo muimui pea mo au ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hā ʻi he vahe 3 ʻo e tohi fakahinohino foʻou. ʻIkai ko e tohi fakahinohino motuʻa, tohi fakahinohino foʻou. ʻOku pehē ai, ʻIkai, ko e vahe 4 pē, ko e tuʻunga fakatakimuʻa mo e ngaahi fakataha alēlea ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he tuʻunga fakatakimuʻa, pea kapau ʻe lava e telefoni ʻo ʻalu ki ai. Hangehangē kiate au mahalo ʻoku ʻikai ke lava he telefoni ʻo. ʻAi kau toe sio ange ki he telefoni ʻe taha ko eni. Teuteu, mahalo te ke ʻalu koe ʻo lau ka te u hanga pē ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ke tau fanongo ki ai. ʻI he taimi ʻoku tau uiuiʻi ai ha taha pea vaheʻi ki ha ngāue ke ne fai, ʻo tatau pē pe ko ha lakanga fakatakimuʻa pe ko ha kōmiti. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai ʻe he tokotaha ko ē ʻoku ne fai e vaheʻi, ʻoku ne ʻoange ko ē e ngāue, ko hono fakamatalaʻi ke mahino lelei ki he tokotaha ko ia ʻa e ngāue ko ia ʻoku fiemaʻu ko ia ke ne fai. Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku totonu ko ē ke fakamatalaʻi ki ai. Ua, ʻoku ʻoange ki he tokotaha ko ia ʻa e ngaahi maʻuʻanga tokoni ʻe tokoniʻi ʻaki ia ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fai. Ko hono tolu, ko hono fakamatalaʻi ke mahino ngofua pea ʻoua naʻa ʻai ke toe ʻuliʻuli lātai ʻa e meʻa ʻoku ne lava ʻo fai, mo e meʻa ʻoku ʻikai te ne lava ko ia ke fai. Ko hono tolu, ko hono fā, ko hono hoko ʻene fakamatalaʻi ki ai ʻa e taimi ʻoku fiemaʻu ke ʻosi ki ai e ngāue. He ʻikai ke pehē ke ʻange pē ia ki ai pea tukutukunoaʻi pē ia. Pea ko hono fakaʻosi leva, ko e fai ha lipooti mei he vahaʻa ko ia ʻo e taimi naʻa ke ʻoange ai e ngāue ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. Fai ha lipooti kia koe, ke ke ʻilo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue. Pea ko e meʻa mahuʻinga taha, ko hono tukuange ke ne fakakaukauʻi, pea ne ngāueʻaki hono talēniti mo hono poto ke fakahoko ʻaki e ngāue. ʻOua naʻa ke hanga koe ʻo vaheʻi e ngāue pea ke toe fie potoʻi atu koe e meʻa ke fai. ʻOku ʻikai ko e delegation ia, pe ko e delegate. Ko e delegate pe ko e vaheʻi ko ē e ngāue, ko hono natula naʻa ku talanoa ki ai. Pau ke mahino ia kia koe e ngaahi meʻa ko eni, pea ke fakamatala ʻe koe kia nautolu, pea tukuange leva ke nau fai ʻa e ngāue. Ko e founga ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻe he siasi ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai ko ē kau taki ʻi he ngaahi houalotu kehekehe. ʻI ai mo e kau taki ʻi he fāmili ʻapi. Pea he taimi ʻoku tau muimui ai ki he founga ngāue ko eni, ʻoku fekoekoeʻi ʻa e ngāue, ʻoku fai taha pea loto taha ʻa e kau ngāue pea nau felotolotoi. ʻOku tolonga pea moʻui lelei ʻa e kau ngāue. Ko e palopalema eni, ʻoku ʻi ai e kau taki tokolahi ʻoku nau loto pē nautolu ke nau fai pē nautolu e ngāue. ʻI ai pē kau tokoni ia, ka nau toe haʻu pē nautolu ia ʻo tuʻutuʻuni mai e meʻa ko ē ke fai. Ko e taimi leva ko ia ʻe fehālaaki, fefusiaki e ngāue. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia, hangē ko e fakataha alēlea ʻoku fai ʻe he pīsope. Ko ʻene tangutu ʻo fanongo, kae aleaʻi, pea nusi, pea filihi, pea fokihi, pea fekili ʻa e fakamatala mo e felineaki ʻi ha palopalema ʻoku hoko. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻemahino ki he pīsope, ʻoku ne lī mai fai fehuʻi, fakatupu fakakaukau ke fai ha fealeaʻaki. He ko e taimi pē ʻoku tala mai ʻe he pīsope, kapau ʻe tau pehē, pehē mai pīsope, fēfē nai ʻetau kiʻi hulohula ko eni pō Falaite. ʻE toe pehē mai pē pīsope, ʻosi pē eni pē fakamatala toe pehē mai ia, ʻoku ou loto pē ke tau teuteu lelei mai ki ai pea te u ʻomai meʻa ke tā meʻa. Ko e toe tala mai ko ē ke fakataha ke toe, ko e hā e meʻa ʻoku te ʻai ke aleaʻi. Ko ena kuo ke ʻosi tala mai pē ko ē foʻi tuʻutuʻuni. Ko e foʻi meʻa ʻoku fai ko ʻete pehē mai, hā, mou lau ki heʻetau hulohula ko ia ʻoku fai he pō Falaite. Hā, mou lau ki he teunga. Pea ke kiʻi holomui koe ki mui. Ka ke fanongo koe ki he kau tama ko ē mo e kau fefine ko ē. Ka nau laku nautolu, ka nau aleaʻi. Pea ʻe tokoni ʻa e fealeaʻaki ko ia, ko hoʻo tangutu ko ia, ʻoku ke alea koe ʻe pīsope pea mo e ʻOtua lolotonga hoʻo fanongo ki he ngaahi fealea ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ongo ki ho laumālie, ko e hā e meʻa ʻoku fakahinohino ki ai, toe fakahinohino ʻa e siasi ke fai, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fai. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe Mōsese, ʻe Mōsese Telo heʻene tuʻu fakasiasi. ʻI ai foki e taimi lahi ʻoku ʻi ai ʻetau fakamatala, pe te tau ʻalu ʻo talaange ha meʻa ki ha taki. Ko ha meʻa ʻoku te sio pē kita ʻe tokoni ki he ngāue. Pea te ʻalu atu ʻo tukituki atu e ʻōfisi e taki ʻo tala, ʻe sai pē ke u kiʻi taki talanoa. Pea ke ʻai atu e foʻi fakakaukau. Ke sio atu koe ki he mata ko ē e taki, mofisi ia. ʻIta ia. Hangē ʻoku siosio kehe ia. Hangē ʻoku ʻikai ke fie fanongo ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ne pehē foki ʻe ia ia, ko e taki au. Ko hai koe ke ke haʻu ʻo tala mai kiate au ʻa e meʻa ke fai. Ko Ko e foʻi fakakaukau ʻoku haʻu ko ē, fakahū ko ē ʻe he tēvolo ki he ʻatamai. Naʻe ʻikai ke faingataʻa ke fakakaukau pehē ʻa Mōsese ia. Ke ne talaange ʻa Sētelo, Sētelo, kuo ke liliu ha tokotoko ke hoko e ngata. Kuo ke ʻai ho nima ki ho kofu pea ke toʻo mai ki tuʻa ʻoku kilia, pea ke toe mono ki loto pea ke toʻo mai ki tuʻa ʻoku sai. Kuo ke tā e Tahi Kulokula. Kuo ke ʻomai e lango mo e heʻe. Kuo ke fakatō ha ʻuha maka hoʻo ngāue. ʻIkai ke lea pehē ange ʻa Mōsese ia. He naʻe ʻilo ʻe Mōsese ia ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata ko eni ʻi heʻena tuʻu fakasiasi. Naʻa ne ʻilo ia e mahuʻinga ʻo e ngaahi founga mo e akonaki naʻe fai ʻe heʻene tamai ko ia ʻi he fono. Ko ia ʻoku ou kole ko ē ʻoku ou ʻoatu kapau tau toʻo mei he laukonga ko eni. Tau sio ki he anga e nofo fakafāmili ʻi he laukonga ʻoku tau fai. ʻI veesi fakaʻosi ʻoku pehē, pea naʻe tuku ʻe Mōsese ʻene tamai he fono ke ne ʻalu, pea naʻe ʻalu ia ʻi hono hala ki hono fonua. Ko e mavahe ko eni ʻa Sētelo, ʻikai ke tau toe fanongo, pe sio, pe lau ki he hingoa ko eni. Ko ʻene mavahe ʻaupito ʻana eni. Ka tau sio ki he meʻa ʻoku akoʻi he vahe 18. Naʻe akoʻi ia ʻetau nofo fakafāmili. Ka hoko ko ē ko e tamai, faʻē mo e fānau. Akoʻi kitautolu ko ʻetau fatongia ʻetau hoko ko e kui. Ngaahi kui, kui tangata mo e kui fefine. Mahuʻinga e meʻa ko e hingoa ʻi heʻetau nofo fakafāmili mo ʻetau nofo fakafonua. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻo ʻetau ngaahi lakanga fakatakimuʻa ʻi ʻapi, ʻa e tamai mo e faʻē. Kae ʻumaʻā foki e lakanga fakatakimuʻa ko ia ʻi ʻapisiasi. Pea mo e mahuʻinga ko ia ʻetau fanongo ki ha tokoni mo ha fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe ha niʻihi kehe. ʻO tatau ai pē pe ko e haʻu e tokoni mei fē. Ko hono ʻuhinga ʻoku fai ai e fakafāmili ʻi ʻapi, ke fealeaʻaki pea fetokoniʻaki pea felingiʻaki e ngaahi ʻatamai kehekehe ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe e moʻui. Fakaʻatamai, fakaeloto, fakapaʻanga, fakatuʻasino, fakalaumālie. ʻO aleaʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku lelei taha, pea tupulaki ai e fāmili, ko e founga ia ʻoku totonu ke tau fai. Naʻe pehē foki he tangata ʻiloa ko ia ko e ʻaposetolo ko ia ko Neal A. Maxwell. ʻA ia ko e tangata ko eni kuo ne pekia. Naʻe pehē he tangata ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga kehekehe ʻoku ako ai e tangata pea mo e fefine, pe ʻoku akoʻi ai kitautolu ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau ako mo ʻetau fakalakalaka. ʻUluaki ʻoku ne pehē ko e ekinaki. Ko e ekinaki, ko ha taha ʻoku ne hanga fakaʻaiʻaiʻi kitautolu ʻaki haʻane hanga ʻo ʻomai pe tala mai ha ngaahi founga pe ko e hala mo e ngaahi ngāue ke tau fai. Ko hono ua ko e fakamatala pe ko e fakamatalaʻi. ʻA ia ko e ʻuluaki mo e ua ʻoku tau sio ai tautolu ia ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau ʻalu ai ki he ngaahi falelotu mo ʻetau ngaahi kalasi, ko e ngaahi malanga. Ko e meʻa leva ʻoku tau sio ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai e kau faiako. Ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ʻoku nau hanga fakamatalaʻi. Nau fakamatalaʻi mai e lēsoni, nau fakamatalaʻi mai e ngaahi tefitoʻi moʻoni, nau fakamatalaʻi mai ha tali ki ha ngaahi fehuʻi. Ko e taha e ngaahi meʻa te tau ako ai ʻi he ongoongolelei ki he ngaahi lao mo e fono ʻa e ʻOtua pea tau fakalakalaka ai. Ko hono tolu, hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. ʻOku faingofua ʻaupito ʻa e ʻuluaki ia mo e ua. Ko hono tolu ona ʻoku kiʻi faingataʻa ange ia. ʻA ia ʻoku ʻikai leva ke ke hoko ko e tangata malanga, ko ke hoko leva eni ko e tangata ke ke moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai mo ke fakamatalaʻi. ʻOku ako e tokolahi ia ʻi heʻenau sio ki he ngaahi faʻifaʻitakiʻanga ko ia ʻoku tau fai. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau haʻu ki he siasi ko eni, makatuʻunga haʻanau sio ki ha sīpinga mo ha faʻifaʻitakiʻanga lelei naʻe fai ʻe ha niʻihi ʻoku nau hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, Pea fifili e ʻatamai. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku makehe ai ʻa Sione? Hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku makehe ai e fāmili ʻo Pita? Hā e meʻa ʻoku nau fiefia makehe ange pē kinautolu ia? Ko e ʻuhinga, ko e faʻifaʻitakiʻanga ko eni. Pea ne pehē leva, ko e meʻa mahuʻinga taha, pe vave ai ʻetau tupulaki mo ʻetau ako, ke tau hanga fakahoko pe ʻomai ha faingamālie kia koe pea mo au, ke ta fakahoko ai ʻa e ngāue ko eni. Te ta ako ai ʻa e fatongia, ʻe tupulaki ai ʻeta ʻilo, te ta fakavavevave ʻeta ako, koeʻuhi ko e fatongia ko ē ʻoku ʻomai kia koe pea mo au. Pea te ne akoʻi ai koe ke ke fakalakalaka. Ko e ngaahi founga ia ʻe fā ʻoku ou toʻo mai mei he fakamatala ko ia ʻa Maxwell, ke tau ako mei ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e talanoa mālie ke fakaʻosi ʻaki e vahe 18. ʻOku pehē foki ko e talanoa ko eni ki ha tangata naʻa ne ʻalu atu maʻu pē ʻo kole pē ha mataʻi ika ki ha tangata ʻe taha. Pea fakakaukau leva e tangata ko eni ʻoku fai ki ai e kole, mahalo ʻe sai ange ke u akoʻi e matāpule ko eni ke poto he taumātaʻu, pe poto he ama, pe poto he kupenga, koeʻuhi ke ʻoua naʻa toe haʻu ʻo kole mai kiate au, ʻuluaki. Ko hono ua, te ne lava leva ʻe ia ʻi he poto mo e taukei ko ia ke fafanga ia mo hono fāmili ʻo lauʻi toʻutangata. ʻOku ʻikai foki ke faingataʻa ke tau ʻoange pē tautolu e mataʻi ika ʻi he taimi ʻoku nau kole mai ai. Ka ko e meʻa ʻoku faingataʻa, ko e founga ko ē te nau tupulaki ai, ko hono ʻoange ha faʻahinga poto, pe ko ha faʻahinga taukei, ke nau fakahoko e ngāue, ke nau fakalakalaka ai ki muʻa. Ko e ʻosi ia e vahe hono 18. Te tau hoko atu leva ki he vahe 19. Vahe 19 ʻoku pehē veesi ʻuluaki: Pea ʻi hono tolu ʻo e māhina, hili ʻa e ʻalu atu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mei he fonua ko ʻIsipite, ko e ʻaho ko ia naʻa nau hoko ai ki he toafa ko Sainai. Fai mai pē ko ʻenau fononga ʻosi e māhina ʻe tolu, ko ʻenau aʻu mai eni ki he toafa ko ia ʻo e moʻunga ʻo Sainai, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa e moʻunga Sainai. Veesi 2: He kuo nau hiki mei Lefitimi, pea hoko ki he toafa ʻo Sainai, pea nau ʻapitanga ʻi he toafa, pea naʻe ʻapitanga ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo e moʻunga. Ko e ʻosi eni e māhina ʻe tolu ʻenau fononga ko eni ʻa e kakai ko eni. Pea nau aʻu mai eni ki he moʻunga Sainai. Veesi hono 3 pehē: Pea naʻe ʻalu hake ʻa Mōsese ki he ʻOtua, pea folofola ʻa Sihova kiate ia mei he moʻunga ʻo pehē: Te ke lea pehē ki he fale ʻo Sēkope, ʻo tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa eni ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Sihova ke foki mai ʻa Mōsese ʻo talaange ki he fānau ʻa ʻIsileli. Nau aʻu mai eni ki he moʻunga Sainai, kuo ʻosi 80 tupu taʻu ʻa e motuʻa ko ia ʻa Mōsese. Folofola mai Sihova: Mōsese, Haʻu kiate au ki he moʻunga. Pea ko e meʻa ē naʻa ne talaange ko ē kia Mōsese, ke tala ki he fānau ʻIsileli, veesi 4. Kuo mou mamata ki he meʻa naʻa ku fai ki he kakai ʻIsipite, mo ʻeku fua ʻakimoutolu ʻi he kapakau ʻo e ʻīkale, ʻo ʻomi ʻakimoutolu kiate au. Manatuʻi naʻe talaange ʻe Mōsese ʻi heʻena talanoa ko ia ʻi he moʻunga Sainai, te ke ʻalu, taimi te mou foki, te mou tauʻatāina ai, pea ʻomai kinautolu ki Sainai ni. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ia, ke ne toe fokotuʻu ha fuakava ʻiate ia pea mo e kau ʻIsileli. ʻO hangē ko e fuakava ko ia naʻa ne fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ke hoko e ngaahi fuakava ko eni ko e fakamanatu mo e fakalahi ki he ngaahi fuakava ko ia naʻa ne fai pea mo ʻenau ngaahi tamai. Ko e meʻa naʻe loto ai ko ē ke ʻomai kinautolu ki Sainai. He ko e feituʻu ia naʻe ʻiloa ko e temipale ko ia ʻo e ʻOtua. ʻE lava ai ke fakahoko ai ʻa e fuakava ko eni naʻa ne fakaʻamu ke fai pea mo e kakai ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamatala foki ʻa e kau tangata ko ia, sikola ko ia ʻi he tau siasi ni, ʻikai ke ngata tau siasi ni foki ka ʻi he ʻo fekauʻaki pea mo e mo e natula pe ko e fōtunga ko ia ʻo e meʻa ʻoku ui ko e fuakava. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga lalahi ʻe ono ʻa ia te u lave ki ai ʻo fekauʻaki mo e fuakava ko eni. ʻUluaki, ko e fakafeʻiloaki ʻo e niʻihi ko ia ʻoku kau ʻi he fuakava. Ko hai e niʻihi, ko hai e kakai, ko hai e kulupu, ko hai e faʻahinga ko ia ʻoku nau fai e fuakava. Veesi hono 4, talaange ʻe Mōsese, ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Tala ki he kakai, kuo mou mamata ki he meʻa naʻa ku fai ki he kakai ʻIsipite. Naʻe sio mata e kakai ia ko eni ki he foʻi tautea ko ia ʻe 10 naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo hilifaki kia Felo mo hono kakai. Naʻe sio mata ki ai e kau ʻIsipite, ʻa e kau ʻIsileli, tautautefito ki he foʻi mana fakaʻosi. ʻA e taimi naʻe fakalaka ai e ʻāngelo ʻo e fakaʻauha. Pea ongo ʻi he fonua ʻa e tangi mo e toʻe mei he kau ʻIsipite, koeʻuhi ko e mate ko ia ʻenau fānau. Pea ne toe talaange, ʻikai ke ngata he ngaahi mana ko ia, naʻa ku fua mai kimoutolu, naʻa ku tataki kimoutolu he toafa, naʻa ku fafanga fakainu kimoutolu, naʻa ku taaʻi e Tahi Kulokula ke mou meʻa atu ʻi he mōmoa, ke mou aʻu mai ki he moʻunga ko eni. Pea hoko atu e veesi hono 5. Konga hono ua foki he fakamoʻoni fakahisitōlia. Hanga ʻe Sihova ʻo talaange ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ne fai maʻa e kau ʻIsileli. Ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai. Ngaahi mana mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko e konga tolu e fuakava, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa ia ko e fuakava ʻoku tau fai pea mo ia, ke fakahā ʻaki ʻa hoʻo ʻofa mateaki ko ia kiate ia. ʻA ia ko e vahe 20 ki he vahe 23, pea mo e konga te tau lave ki ai he ngaahi veesi ʻi he vahe 20. Ko hono hoko, pau ke ʻi ai ha kau fakamoʻoni ki he fuakava ko ia ʻoku fai ʻi he vahaʻa ʻo ha tokotaha pea mo e ʻOtua, pe ko ha niʻihi mo e ʻOtua, pe ko ha kulupu pea mo e ʻOtua, pe ko ha matakali pea mo e ʻOtua. ʻOsi ko ia, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo sipelaʻi mai ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi tautea ko ia ʻoku ʻi he fuakava. Pea ko hono fakaʻosi leva, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke hiki fakamāʻopoʻopo e lekooti e ngaahi fakamatala ko eni pea tauhi ke malu, ʻikai ke ngata ʻi he kulupu pe ko e kakai ko ia, kae hoko ko e fakamanatu ki honau ngaahi hako. ʻA ia ko e fuakava ko eni ʻoku makatuʻunga ʻi he veesi hono 5. ʻI he foʻi lea ko ia ʻoku pehē, ʻoku kamata ʻaki ʻe he veesi: Pea ko eni kapau. Ko e foʻi lea ko e kapau. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he foʻi lea ko eni ko e kapau ʻo tala mai kiate koe pea mo au, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe taha ʻoku haʻi mai mei mui ki he foʻi fakamatala ko eni te u fai. Pehē leva e fakamahino hoko atu: Kapau te mou tuitala moʻoni ki hoku leʻo. Ko e ʻuluaki kapau ia. ʻUluaki meʻa ʻoku fiemaʻu ke nau fai, tuitala ki hoku leʻo. Hono ua, ʻo tauhi ʻeku fuakava te u fai mo kimoutolu. Mo e fuakava ko ē te mou fai ʻe moutolu pea mo au. He ko e fuakava ʻoku fakahoko ʻi ha vahaʻa ha toko ua pe lahi ange. Ko e foʻi kapau ia ʻoku ua. Tuitala pea tauhi. Ko e fuakava ia ko ē ʻaʻaku ʻoku ou fai ko ē ki he ʻOtua. Ko e konga ia ʻaʻaku ia. Ko e konga leva eni ʻa e ʻOtua ia. Te mou ʻiate au ko e koloa lelei lahi ʻi he kakai kotoa pē. He ʻoʻoku, ʻoʻoku ʻa māmani kotoa pē. Ko e palōmesi leva eni ʻoku talamai ʻe he ʻEiki. Te mou hoko kimoutolu ko e kakai makehe, ko e kakai fili mei he kakai kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻa māmani ʻaʻaku. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai ko au ia. Ko au ia te u lava ʻe au ia ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi koloa ʻo māmani maʻamoutolu. Ko e meʻa ko ē naʻe talaange ko ē ʻe Sihova ke haʻu ʻo talaange ki he kakai. Ko e foʻi fuakava eni. Kapau te mou tuitala moʻoni kiate au, pea tauhi ʻeku ngaahi fekau. Ko e ngaahi fekau, ko e ngaahi fuakava ia ʻoku tau fai vahaʻa mo e ʻOtua. Te u fai e ngaahi meʻa ko eni. Toe hoko atu ʻene talanoa. Hoko atu pē palōmesi. Pea te mou ʻiate au ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki. Ko e feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, ʻoku akoʻi koe pea mo au ke tau hoko ko e kau taulaʻeiki tangata mo e kau taulaʻeiki fefine. ʻUluaki ia. Tāpuaki hono tolu. Tāpuaki hono fā, ko e kakai māʻoniʻoni. Pea hoko atu e veesi. Ko eni ʻa e ngaahi lea ke ke lea ʻaki ki he fānau ʻa ʻIsileli. Talaange atu, ʻalu talaange e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. Ko ʻeku fuakava eni ʻoku ou ʻoatu ko ē kiate kimoutolu. Naʻa tau ako foki kimuʻa, ʻo tau ʻilo he ngaahi taʻu ʻuluaki muʻa. Ko e fuakava ko ē ʻoku fai ʻe he tangata mo e ʻOtua, ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu mai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao mo e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi tautea. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamatala ʻa taua kehe ia. Mo ta ʻalu ʻaki ʻa e tokua ha contract. Fakamatala mai tama, fakamatala atu au. Ko e hā e meʻa ʻoku ta felotolotoi ki ai, ʻoku sai kia taua loua, ko e meʻa ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke pehē e meʻa ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko hoʻo talangofua, ko hoʻo nofo ai, pe ko e mavahe ʻo mei ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua, Sihova kia Mōsese, ke ʻalu ʻo tala ki he kakai. Foki hifo ʻa Mōsese mei he moʻunga. Pea naʻe haʻu ʻa Mōsese ʻo fekau ke haʻu e kau mātuʻa ʻo e kakai. Kau taki, ko e kakai kotoa, kau taki. ʻO ne tuku ki honau ʻao ʻa e ngaahi lea ni kotoa pē, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova kiate ia. ʻOku ou tui mahalo ko e lea ko eni naʻe fai ia ʻi muʻa. Tuʻu mai e fuʻu kakai pea tuʻu ʻi muʻa e kau taki ko eni. Hoko atu e veesi 8. Pea naʻe lea fakataha e kakai kotoa ʻo pehē, te mau fai ʻa ia kotoa pē kuo folofola ki ai ʻa Sihova. Pea tala atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa Sihova ʻa e kakai kia Sihova. Ko e kau fakamoʻoni eni ki he fuakava ko eni. Ko e kakai ko eni. Nau tali kotoa pē. Ko e hā pē meʻa ʻoku tala mai ʻe Sihova, ko e meʻa ia te mau fai. He taimi ko ia naʻe tuʻutuʻuni atu ʻa e tuʻi ko ē ko Penisimani ke ʻomai ki hono kāinga ke fai ʻene fakahinohino mo ʻene lea kiate kinautolu. Naʻe tali kātoa ʻe he kakai ko eni, ʻo hangē ko e tali ʻa e kau ʻIsileli. Ko e hā pē meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, ko e meʻa ia te mau fai. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo ʻave e tali ko eni ki he ʻOtua. ʻOsi pē ko e fakamatala ni, foki ʻa Mōsese ki he moʻunga. Folofola mai e ʻOtua he veesi hono 9. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Vakai, te u ʻalu atu kiate koe ʻi he ʻao matolu, koeʻuhi ke ongoʻi ʻe he kakai ʻo kau ka lea kiate koe, pea nau tui kiate au ʻo taʻengata. Pea naʻe tala atu ʻe Mōsese ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai kia Sihova. ʻOsi ʻena talanoa, talaange tuʻutuʻuni ange ʻe he ʻOtua. ʻAlu ki he kakai, talaange kia nautolu, te u ʻalu atu, te nau fanongo ki hoku leʻo. Hoko atu e veesi 10. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻAlu ki he kakai ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu he ʻaho ni mo e ʻapongipongi, pea ke nau fō honau ngaahi kofu. Pea te u ki hono tolu ʻo e ʻaho, koeʻuhi hono tolu ʻo e ʻaho ʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ki he moʻunga ko Sainai ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Ko e tuʻutuʻuni leva eni naʻe talaange ko ia ʻe Sihova kia Mōsese. ʻOsi ko hono talaange ʻe Sihova kia Mōsese, ʻalu ʻo talaange e fuakava ko ē ʻoku ou loto ke fai pea mo kinautolu. Hili ko ia, foki ʻa Mōsese, tala e kakai, mau loto ki ai.